Sehingga geupeugah cara nyoe. Makanya, rata gampông ingin beumeriah seumeriah mungkin. Nyoe lagée gampông Seukeum Brok nyoe, sigoe minggu keureuja aneuk muda. Kapat padum goe lewat lôn uroe nyoe, lewat dakwah trok keudeh u Batée, lôn ka nyoe teungoh keureuja meunan. Demi Rasulullah. Nyang meunan meuyum Nabi Muhammad. Bak até geutanyoe, soe boh yum nyan? Allah. Allah geupasang cinta bak até mandum keu Rasulullah. Geutanyoe tadeungoe dakwah nyan, tapeugah maulid, bukan pengaruh dengan siapa pembicara. Meunyoe syeuruga nyang mubalek nyan, "Unzur ila ma qala wa la tanzur ila man qala," nyan teuka. Tadeungoe peue nyang peugah, hana meusti soe peugah, nyang meunan. Nyang penting soe peugah nyang peugah. Sehingga seumarak ureuëng meusaboh gampông, nyang hana raseuki geubri raseuki lé Allah. Nyang hana teunaga sang-sang ka puléh, awak geudeungoe maulid Nabi. Makanya harapan malam nyoe, nyoe geujroh bak awai, geujroh bak akhé. Nyang meunan, aneuk-aneuk lôn nanti nyang ubit-ubit nyoe nyang dara-dara. Nyan bék gabuek ngon HP nyoe keu lôn. Beuteunang bék. Ha. Beujroh, beuhi tadeungoe pidato, bék selfie-selfie. Bék teungoh tanyoe pidato, teungoh selfie malam nyoe. Trok bak geulinyueng trok, trok, trok. Ya, singoh tadong kali rumoh, dua kaca, 2 meter kali 2 meter. Nyan dumpeue teuh. Nyan meunan harapan supaya bagus. Ilôn sayang that ureuëng gampông, ureuëng tuha, mak-mak lôn. Abu-abu nyang geumita péng geulimeue lam leuhop, beumeuteumé rezeki untuk keu ureuëng gampông lé. Jangan sia-siakan. Nyoe lagée nyoe meuriah, alhamdulillah, ya Allah, neubi ureuëng gampông Seukeum Brok. Banmandum asoe gampông beujeuet asoe syeuruga nyoe. Nyang meunoe setiap nyang tapeugét beuna faedah. Kaum muslimin nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, beuleu syukur keu Allah. Meunyoe hana troh terima kasih keu manusia, nyan tuwoe keu Allah. Berterima kasihlah kepada manusia, kemudian kita bersyukur kepada Allah. Manusia tu, nyang keu Nabi Muhammad tu. Ya. Meunyoe hana troh terima kasih keu Nabi Muhammad, nyan hana troh syukur kepada Allah. Syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala ka geupeulahé tanyoe sebagai umat Nabi Muhammad. Terima kasih ya Allah, kamoe neupeulahé sebagai umat Nabi Muhammad. Hana kamoe lakée, hana soe lakée meusidroe, tapi neupiléh lé droe. Dak awak-awak kafé nyan hana lakée jih beujeuet kafé hana. Idran pih hana neulakée, lôn beujeuet pulan, ndak ada. Masa tanyoe di alam arwah, ka geupiléh lé Allah Taala, geutanyoe watée peulahé jeuet sibagoe umat Muhammad. Sigoe teuk, alhamdulillah. Maka seulaweuet beuleu, ya. Seulaweuet beuleu keu Rasulullah sabe peuingat lam ceuramah. Keu Nabi Muhammad beuleu seulaweuet. Ha? Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin, Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nyan sahabat Nabi jai that-that, tapi ka tapeukoh droe ajma'in, ya, dapai jai that. Ban tapeukoh droe ajma'in nyan kapré tanyoe. Ka lam kawan nyan mandum lagée apai nan Nabi. Gafai Nabi Adam sidroe, Nabi Muhammad sidroe, laén lam kawan nyan ka ada gafai. Ha, jadi ureuëng syik nyang berbahagia, bék tapeugah geutanyoe lé. Allah mantong geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyang peureulée peugah sabe meunyoe lé aneuk geutanyoe. Malaikat juga berselawat, barô geuyue geutanyoe. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Nyan informasi Al-Quran peugah bak tanyoe. Sesungguhnya Allah beserta para malaikatnya meuseulaweuet keu Nabi. Kiban seulaweuet Allah, Allah memberikan rahmat, nikmat keu Nabi hana pre-pre. Geupujoe Nabi Muhammad lé Allah, hamba-Nya nyang taat, hamba-Nya nyang baik, hamba-Nya nyang sangat saleh, hamba nyang peunurot, hamba nyang jeuet geupeuduek peudong lé Allah, hana meu-éh, hana meubantah, hana lawan Allah, dari lahé sampai wafeuet hana tom lawan Allah. Baik dalam kata-kata maupun dalam tindakan, baik lahé maupun batin, hantom na teupike lam batin Nabi untuk bék lagée nyan dak jeuet Allah, ndak ada. Nyan hana teungku dua. Nyan hamba jeuet geupeuduek peudong. Lé soe? Lé Tuhan, lé Allah. Karena makna Tuhan peungatur. Geutanyoe hamba, syarat meujadi hamba beujeuet geuatô lé peungatur. Siapa peungatur? Tuhan. Maka meunyoe tanyoe han jeuet geupeuduek peudong, nyoe huköm galak, na nyang laén hana galak. Nyang teurimong jakeuet galak, eunteuk boh jakeuet hana galak. Nyang meunan. Teurimong seudeukah galak, meuseudeukah hana galak. Nyan han jeuet geuatô, han jeuet keu hamba. Karena syarat menjadi hamba mesti bisa diatur oleh Allah. Maka Nabi Muhammad sah menjadi hamba karena beliau bisa diatur oleh Allah Subhanahu wa Taala, lahé batin hantom geulawan. Mudah-mudahan syara lôn nyang dikeue lôn malam nyoe, bék lawan-lawan Allah. Bék meu-éh keu syariat. Bék rhot meukheun macam lam agama geutanyoe. Bék neukheun ata nyan. Keucuali ata ipeugét lé manusia, nyan hom. Meunyoe ata Allah, bék sagai neukheun. Ata geuatô lé Nabi, bék sagai neukheun. Nyang diatô lé manusia bisa beutôi, bisa salah. Tapi meunyoe ata peungaturan Allah, peungaturan Nabi, 100, 1000 hana tadong persen beutôi, pasti beutôi. Ulak persen beutôi, bék lawan-lawan syara meutuah, nyang peureulée seulamat woe bak Allah. Meunyoe na reuncana maté, nyan lagée nyan. Kadang na reuncana udeb sabe, saudara. Na ilôn ka lôn meudoa beupanyang umu Teungku Yusri, mapa maté. Meuseu panyang umu droe nyoe 300 thon sapo, neutem. Sijaweueb teuga lé bang tuléh lé malaikat. Meuseu geubri umu 300 thon sapo, neutem. Peue hana jaweueb? Peue hana suwoe wai nyoe? Neutem? Ha, meunyoe neutem, mahom jak 300 thon nyan? Ha? Meu-65 thon mantong muka tuwoe-tuwoe. Gampông sikeum brok, di malam woe-woe, masa boh nyan woe sikeum gét tadi. Gampông di Utu, luwoe di daerah-daerah Mai Manuk baki. Hana teuho lé alamat. Ha? Jawai tu. Sakin, sikin bak jaroe beusingkot. Cok sikin laén lom mak nyan teuboh. Ka tuwoe tanyoe keu Tuhan. Ilôn hana peugah keu, peugah keu lôn. Hana pernah meupakai kacamata dua boh keu lôn. Saboh keunan, saboh tu pakai lom, meundok lom he. Jadi kalau keu gob, keu droe. Tinggai lôn, na gob meunoe, sang leubeh banyak dah. Ha, ha? Ladôm tuwoe brat tuwoe. Na nyang tuwoe seumayang lhèe thon. Ha, ingat. Na nyang tuwoe lom neuheun geutan, geupike na neuheun nyang geuajeueng mulo gob. Geupike ata geuh nyan. Nyang geuh na peue panyang that umu. Meukiban cit tameudoa, tameulakèe. Tameulakèe beubeureukat umu. Peue makna beureukat? Roh lam ibadat sabe. Ho na jak geubimbéng lé Allah, geujaga lé Allah. Neumarit beutôi, ha, neupeubuet beutôi. Oh salah taistighfar, oh salah manusia talakèe meu'ah, bèk meurasa rayeuk droe, sang-sang talakèe meu'ah bak gob, ka ubit keudè meu'ah, nyan keuh nyang ureueng rayeuk. Meunyoe nyang ureueng rayeuk nyan ureueng jaga droe, ureueng nyang mudah talakèe meu'ah bak gob. Dan ureueng nyang gèt geutem peumeu'ah gob, oh ka lakèe meu'ah. Bèk peurayeuk-rayeuk droe teungku. Sabab watèe talakèe meu'ah, lakèe meu'ah lé gob han tapeumeu'ah, watèe talakèe amphon desya tanyoe putra keu Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Allah menjawab, tapi hana ditadeungoe-deungoe leubeh tanyoe keu Nabi tu kan. Peue kheun Allah, hai, i gata mudah that talakèe amphon desya bak lôn. Nyan hamba lôn lheueh jak u rumoh gata. Meuulang-ulang ka tujoh goe jak ia lakèe meu'ah, tapi tausé hamba lôn. Bagaimana mungkin saya maafkan kamu? Nyan hamba lôn jak meurengek-rengek bak gata uroe malam, diboh malèe, diboh wibawa. Gadôh hareuga diri ia lakèe meu'ah, tapi tausé gob. Uroe nyoe gata pakon beuheuek talakée ampunan bak lôn. Nyan maka seumiké syedara meutuwah, nyoe haba bak awai dakwah supaya mangat bék tuwoe ureuëng. Syedara lôn ureuëng syiek, gurée-gurée nyang berbahagia. Barô lheueh geumeuseulaweuet lé Allah, meuseulaweuet lé malaikat, geuyue ubak geutanyoe, "Ya ayyuhallazina amanu." Ha, barô geuhôi geutanyoe. Hai ureuëng nyang ka peugah droe meuiman, mudah-mudahan lôn roh, droeneuh roh mandum. Karena lôn yakin ubena nyang hadir malam nyoe, nyoe adalah hamba Allah nyang meuiman mandum. Nyoe kon gara-gara iman meuneujak han keunoe. Mandum na iman geutanyoe. Walaupun ikheun keu lôn hana iman kah, ikheun keu lôn ngon nyan tai mayang. Kon hana biet-biet. Ha, na iman maséng-maséng. Geuseuru lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi." Nyan teungku amar. Arti amar peurintah. Meunyoe lam seumayang nyan wajéb. Maka nyan amar lil wujub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hana neukheun, hana sah seumayang. Nyan makna wajéb. Tuwoe meuseulaweuet keu Nabi, hana sah seumayang. Nyang lheueh wa ala ali sayyidina Muhammad, nyan ab'ad. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim dan seterusnya, nyan hai'ah lam seumayang. Nyan makna ureuëng syiek nyang berbahagia. Ya? Ya, nyan ilée. Jadi pakon tanyoe geumeuseulaweuet? Karena Allah geumeuseulaweuet. Maka geukheun teuk, "Sallu alaihi wa sallimu taslima." Ucapkanlah salam kepadanya. Ôn tajak u Arab keudeh, nyan tajak u Mekah, u Madinah, ôn trok bak kubu Nabi Madinah, nyan meuseunoe-seunoe ureuëng, "Assalamualaika ya Rasulullah," meuié mata rhot mandum. Nyan droeneuh singoh jak, singoh rhot rumoh. Ha, jeuet bak ureuëng ka lheueh jak. Keunan bak dongeng. Asai ka trok keunan jeuet gawa ureuëng, beubatat that jak aneuk muda. Meusé na sidroe aneuk muda batat that-that jipeugah gampông, ban jak keudeh, ban trok keu kubu Nabi, "Assalamualaika ya Rasulullah." Nyang meusigoe musok-musok rhot mata, neutanyong bak-bak aneuk muda nyang ka lheueh jak. Nyang meunan ureuëng syiek nyang berbahagia, nyan keulebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, kepada keluarga Nabi, sahabat mandum, alim ulama, gurée-gurée geutanyoe, baik ulama mutakaddimin wal mutaakhirin. Saleuem takzim, terutama keu gurée-gurée lôn bandum nyang na ban saboh utoe. Kon hanya di Sikeue Brok. Man saboh utoe. Nyang seumeubeuet, nyang seumeubeuet bak dayah, nyang seumeubeuet bak balée, nyang seumeubeuet bak rumoh, nyang bak traih rumoh, nyang iyup rumoh. Asai seumeubeuet, lôn galak seunang. Allah, karena Allah seunang keu ureuëng seumeubeuet, lôn galak keu ureuëng seumeubeuet. Sayang lôn keu ureuëng seumeubeuet, beurangkasoe gurée lôn tuah, baik lôn turi, hana lôn turi, ya Allah, neupeumudah udeb ureuëng seumeubeuet mandum lam gampông di mana saja mereka berada, baik ureuëng agam maupun ureuëng inong, seumeubeuet aneuk miet atawa ureuëng rayeuk, neupeumudah udeb, ya Allah, donya akhirat. Kemudian Bapak Geuchik, Teungku Imum Gampông yang mulia, Sekretaris Gampông, tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka adat, aneuk-aneuk kamoe, adik-adik, para pemuda dan pemudi asoe gampông Sikeue Brok. Kemudian ban-bandum asoe gampông masyarakat nyoe, walau han jeuet geujak lé keunoe, ka geuéh i rumoh ka tuha geuh. Mudah-mudahan geubri sehat oleh Allah. Terima kasih kepada panitia pelaksana. Kemudian, yue gohlom lôn mulai dakwah. Malam nyoe, panitia meurencana geumita ala kadar sumbangan untuk Masjid Baiturrahman Utoe. Beujeulaih neudeungoe, keu Masjid Baiturrahman Utoe, masjid gampông geutanyoe. Keu geulong bèk teuk ka meudaleh. Ha, kan? Keu masjid droe. Maka yue gohlom neujok sambilan geuedarkan kotak amal, jinoe neudeungoe biôk hadirin berbahagia, keupeue seudeukah nyan. Dan pane péng tapeuseudeukah nyan hadirin berbahagia. Péng tapeuseudeukah nyan adalah nyan raseuki nyang ka geubri lé Allah keu geutanyoe. Maka trok bak geutanyoe keuneuk kalon lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, keuneuk kalon lé Allah Subhanahu Wa Taala, peue na krim trok bak geutanyoe. Ya, meunan. Malam nyoe, nyoe panitia bèk lé jak, abéh neupeugah haba biôk baru jak. Deungoe biôk lé. Keupeue seudeukah? Seudeukah nyan as-sadaqatu tarfa'ul bala. Seudeukah nyan dafa' bala. Harta nyang geubri keudroe lé Allah nyan geutitip siat amanah lé Allah. Leubeh bak tapajoh geuyue jok keu ureueng laén. Bak saboh malam Nabi na tinggai péng 5 dinar lam i rumoh. Geutanyong bak Aisyah, "Aisyah, Na tinggai beulanja?" "Na, ya Rasulullah. Le 5 dinar sagai." "Jak bagi." "Keu soe lôn bagi, ya Rasulullah?" "Keu masyarakat." "Keu soe nyang beurhak, keu ureueng gasien, keu aneuk yatim?" "Ya Rasulullah, 5 dinar sagai, hana le keu droe teuh singoh, singoh-singoh tapike." "Pakon meunan, ya Rasulullah?" "Lôn yo," peugah lé Nabi. Nyan taikot, meunyoe ék ikot, ya, meunan. "Meunan Rasulullah. Lôn yo." "Pakon yo?" "Lôn takot trok Malik Maut malam nyoe geutueng nyawöng lôn, mantong hareuta i rumoh lôn." Nyang meunan prinsip Rasulullah. Mai tanyoe na geupeuwajéb meunan? Hana, Teungku. Hana geupeuwajéb trok ayat nyan geutanyoe. Sabab hai, meunyoe geupeuwajéb beungèh, deuh. Ha, meunyoe meunan, jeuet sapeue na, meunyoe meunan i rumoh. Na geuleungku, geuleungku jok gob kon meunan. Ya, jadi, mandum nyan Teungku, geusoal singoh di akhirat. Makanya, meunyoe keunoe lé, ya, keunoe, keunoe lé. Ha, inoe cok berkat. Ha, keunoe, keunoe. Ha. Ha. Jadi mita, jok laju ubé-bé nyang mudah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, beumikot ata nyoe keu masjid meutuah, niet pahala keu ureueng chik maséng-maséng. Nyang hana lé mak keu mak, nyang hana lé yah keu yah, hana lé mandua, mandua. Ha, meunyoe rencana neubi keu mak na siribèe sapo, berarti keu mak siribèe, yah siribèe, 2.000. Ha, jok 2.000 keu mak sigoe, keu yah sigoe. Beugöt ya, Bu, ha? Ha? Beukali-kali meunan, rhot nyang keunan. Keupeue sapat that jak dua tu. Ha, bumeuklem-klem. Beumeuhoreumat, lakèe meu'ah lé, ha. Lakèe meu'ah, ha. Jok, jok neuk, jok neuk, ha. Lakèe doa keu ureueng chik, keu seuhat, nyang mantong udép. Meunan. Ha, malam nyoe maté. Malam nyoe iweuek lé gob. Dum ka keujadian. Ya kan? Malam nyoe meuninggai, dum hareuta takeubah di rumoh. Ladôm teuh teumé kriet meukeudroe ngon bajôh. Bakso awak geutem niet han droe. Geuniet saja, saja bajôh bakso karena Allah. Lagèe ureueng niet puasa. Peue kriet meunan? Ha, ha? Nyang keu skincare, wah, sijupak péng habéh jauh. Oh, maté jih, lagèe maté cicak, meucék-cék, waktu soe maté jih. Ha, mita laba keu akhirat, pangkai hareukat lam donya, woe keu akhirat. Maka meunan, nyoe keubon donya nyoe beuet Allah. Ad-dunya mazra'atul akhirah, peugah lé Nabi ka lôn peugah. Nyang hana peugah Nabi peukiboh dak koh-koh haba Nabi lé geutanyoe aneuk manyak teurik. Peue céng syong tanyoe reutak lôn kon aneuk manyak, anda kira di bidang ileumèe. Di bidang ileumèe, anda kira aneuk manyak, walaupun umu ka chik. Hana jih céng syong ikeu Nabi, arti jih, nyang na peugah Nabi, beutôi jih peugah. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Bermula dunia nyoe adalah mazra'ah, keubon untuk akhirat. Peue makna jih? Untuk bercocok tanam untuk kepentingan ukhrawi. Taseumula udép lam dunia. Nyan kias. Nyan makna majaz dari berbahagia. Taseumula, tapula capli, tapula bawang, taboh pupuk, tajaga ngon gèt, tarawat, maka hasil. Ya, meunan. Meunan ibadat. Taibadat beugèt, bèk cupa teuh tawa bak Allah. Na hasé geupeutunyok di akhirat, nyata gata. Mai deuh taeu uroe dudoe, inoe han deuh di akhirat deuh neugalak. Pakon meunan teuma pahala deuh taeu di akhirat? Karena pahalanya uroe dudoe geubeundakan. Deuh neueu lagèe beunda, lagèe nyoe umpamanya, lagèe gunong. Ubé gunong, beutôi geupeugah, cit deuh, man pakon han geupeuleumah di donya. Na cit ureueng tanyong meunan, man pakon han geupeuleumah laju di donya, han jeuet geupeuleumah di donya. Pakon? Meusé geubi donya nyoe pahala ubé gunong Uhud. Ha, cok po, ha, neuba lé neuba. Meusé lôn peugah salah saboh cuntoh pahala ubé gunong Uhud. Na ureueng meuninggai gampông tajak mulai pungoh, tapreh sampai geutunaikan fardu kifayah seuleusai sampai trok bak uruek tadi. Ka habéh seuleusai ka lheueh geutanom, ka lheueh geuseumiet, udah nyoe. Nyan pahala teungku meunyo ikhlas dari rumoh neujak bunoe, ubé gunong Uhud. Ma meunyo ubé gunong Uhud geujok uroe nyan, nyan hana teumé, neupuwoe rumoh. Lam rumoh uroe gunong Uhud. Nyang keumudian, maka jih di akhirat geubeundakan. Di akhirat, lam negeri leubeh bak nyan le. Nyang geujak donya nyoe, nunggu nyoe hina donya nyoe. Ya, geutanyoe hina lam pandangan Allah. Maka sidroe ureueng teungku mangat geubantu lé Allah Subhanahu wa Taala, dia mesti menghinakan dirinya di hadapan Allah. Beutamengaku, pakon mangat geupeumulia lé Allah. Ya Allah, lôn hamba Droen nyang hina dina, ya Allah. Maka geutanyoe berbarengan dengan waktu nyang geutanyoe usahakan, maka geutanyoe akan mulia dengan Allah. Kiban makna mulia dengan Allah? Neupeumulia lé Allah, karena Allah zat yang maha mulia, tidak ada cacat sedikit pun. Sempurnalah zat Allah. Nyang meunan ya yang berbahagia. Maka tanyoe tapeuhina droe teuh. Memang asai tanyoe dari ie nyang hina. Meulaikat mantong yang berbahagia hana saban jeuet lagée geutanyoe. Nyang malaikat neupeujeuet dari cahaya lé Allah, dari nur. Hana meunajih badan geuh. Malaikat nyan wangi sabe-sabe nyang berbahagia. Geutanyoe nyoe asai hina. Dari ie nyang hina. Jeuet. Maka tidak boleh orang yang hina itu sombong. Membeurangkasoe jeuet sombong. Nyang inong, nyang agam, nyang putéh, nyang tuha, nyang remaja, nyang dewasa, nyang jahil, nyang malém. Ureuëng malém pun han jeuet sombong. Karena tidak berhak. Yang sombong, yang boleh takabur hanya Allah Subhanahu wa Taala. Soe mantong nyang pakai pakaian lôn, geupeugah lé Allah, kupeuhanco ureuëng nyan. Karena takabur itu adalah pakaian Allah Subhanahu wa Taala. Peue teuma takabur, takrif takabur geupeugah lé Nabi, "Al-kibru batarul haqq wa ghamtun nas." Yang dikatakan takabur adalah menolak kebenaran. Lagée takabur Abu Lahab, takabur Abu Jahal, takabur Karun, takabur Fir'aun, Haman, Ubay bin Khalaf, Umayyah bin Khalaf, nyan peureute golongan takabur mandum. Wa ghamtun nas, dan menghina orang lain. Ubena nabi-nabi mandum jipeuhina. Fir'aun, Karun, Haman dipeuhina Nabi Musa, putra rasa. Ubay bin Khalaf, Umayyah bin Khalaf dipeuhina Nabi Muhammad, Abu Lahab dipeuhina Nabi Muhammad, Abu Jahal dipeuhina Nabi Muhammad, putra rasa. Geupeuhanco lé Allah Subhanahu wa Taala karena dia takabur. Wa ghamtun nas, menghina manusia, ditulak kebenaran. Ka beutôi nyata-nyata geupeugah lé Nabi Allah, tapi ditulak. Nyang meunan takabur. Malaikat pun tidak boleh takabur. Tapi hana malaikat nyang takabur. Meunyoe takabur, peue lom geutanyoe nyang meunajih nyoe lakée meu'ah. Lôn meunajih, droeneuh nyoe meunajih, artinya na najih bak geutanyoe. Droeneuh nyoe jeuet dari ie nyang hina, ulôn tuan meunan cit. Mandum geutanyoe asai daripada air yang hina, tidak layak takabur. Nyang meunan, meunyoe mangat peureulée seulamat ureuëng syiek lôn. Mulia that-that Nabi Muhammad, geupeumulia lé Allah lam donya kon ka geuteupeue droe soe syeuruga, meubeuet hana takabur. Soe mantong nyang takabur ubé seubesar zarrah, lam até geuh nyan na takabur ubé seubesar zarrah, ubé bakteri, ubé seuma keu geutanyoe Aceh, dia tidak bakalan masuk syurga Allah Subhanahu wa Taala. Naudzubillah min dzalik. Ya Allah, sigoe teuk lôn kheun kalimat nyoe. Nabi Allah nyang hadir malam nyoe keunoe mandum beujeuet asoe syeuruga. Ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, mengingat takeunang syeuruga neuraka dalam cerita menakutkan sekali. Ya, akankah ini, akankah syurga itu menjadi tempat hunian geutanyoe di akhirat? Wallahu a'lam. Tapi tadoa sabe. Maka iktikeuet keu Allah inoe donya beugét. Maka malam nyoe neujak keunoe tok neujak peumulia Nabi Muhammad. Karena ada nama beliau disebut-sebut, maka geutanyoe galak. Kon tingkat geutanyoe, meunyoe tanyoe alhamdulillah ka jeuet umat Nabi Muhammad. Hayeue that deh. Nabi Musa geugadée bak Allah beujeuet umat Nabi Muhammad, hanjeuet. Nggak boleh, kamu nggak boleh. Ubena nabi-nabi lakée doa beujeuet umat Nabi Muhammad. Putra keu lé Nabi Musa, "Rabbi, ij'alni min ummati Muhammadin." Ya Allah, neupeujeuet lôn keu umat Muhammad. Ndak bisa. Pajan, pakon geulakée beujeuet umat Nabi Muhammad? Geutanyong lé Nabi Musa bak Allah. Nah, nyoe gohlom tapeugah, nyoe teungoh tapeugah kaitan ngon Nabi Muhammad. Geutanyong lé Nabi Musa, watée meurasa roh tanyong lah sifeuet manusiawi, sigoe-goe na cit. Hai Nabi ka manusia cit, tapi beda lah ngon tanyong. Jadi watée teuka nyang manusiawi meunoe. Nabi Musa ka geumarit ngon Allah langsung, hana peurantara Jibril. Sehingga lam Quran ka berikan, Wa kallamallahu Musa taklima. Ha, eh? Jadi, roh geutanyong bak Allah. Nabi Musa watée nyan neumarit Allah di Bukét Tursina. Geutanyong lé ureuëng, "Mampu di Bukét Tursina tinggai Tuhan kon?" Nabi Musa deungon marit ngon Allah di Bukét Tursina. Gobnyan di Bukét Tursina kon Allah. Allah tidak ada tempat. Ha, teuneubeuet bak gurée sabe nyan ikot majlis taklim, gobnyan peugah Allah hana teumpat. Ya. Tapi na, wajéb teuiktikeuet na, karena zat yang wajib wujud, hana hana. Nabi Musa geuundang lam Bukét Tursina. Bukét Tursina meugata di nanggroe Yaman, teumpat mainan dilée Adam dan Hawa. Bak teumpat nyan kheueh Musa marit deungon Tuhan, meukalam-kalam watée Allah jok sabda. Bukét Tursina. Geukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, ilôn lôn marit ngon Droeneuh langsong, ya Allah. Hana peurantaraan malaikat." "Nyoe, Musa." Mampu na deuh deungoe su meunan teugeujaweueb lé Allah? Hana. Tapi geuteupeue. Allah hana neumarit lagée marit tanyoe, karena narit Allah la harfin wala sautin. Hana lafaz, hana suara, wala harfin, hana huruf. Hana suara. Tapi Nabi ka geuteupeue. "Nyoe Musa, ya Allah, lôn keuneuk tanyong bak Droeneuh." "Jeuet, Musa, tanyong laju." "Ya Allah, peue na ureuëng laén nyang leubeh hebat bak ulôn?" Ha. "Peue na ureuëng laén nyang leubeh hebat bak ulôn?" "Na, Musa." "Soe, ya Allah?" "Muhammad." "Nyan leubeh mulia bak gata, leubeh hebat bak gata, Musa." "Ya Allah, neupeugah peue teuma hebat Muhammad?" "Hai Musa, hana reuncana lôn peujeuet alam nyoe." Nyang toe nyang kheun alam, nyang kon Allah. Mamandum kheun alam. "Hana reuncana lôn peujeuet alam nyoe, Musa. Meunyoe keu reuncana lôn keuneuk peulahé Nabi Muhammad. Hana lôn peujeuet syeuruga neuraka dan apapun yang ada di dalamnya. Meunyoe keu reuncana lôn peulahé Muhammad, teumasok gata, hai Musa." "Oh Tuhan, Rabbi ij'alni min ummati Muhammadin." "Ya Allah, meunyoe meunan neupeujeuet lôn keu umat Muhammad, ya Allah." Tidak bisa. Hadirin berbahagia, ubena nabi-nabi nyang mohon mandum beujeuet keu umat Nabi Muhammad, cuma Nabi Isa nyang teukabul doa. Maka Nabi Musa dudoe meunurot keuyakinan Ahlussunnah wal Jamaah, menjelang kiamat singoh Nabi Musa neutreun menjalankan syariat Nabi Muhammad. Hanya Nabi Isa nyang berbahagia. Makanya tanyoe nyoe meuulang-ulang teungku payah taberterima kasih, mengucap syukur kepada Allah, alhamdulillah ka lahé lam donya sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beupeunurot. Tapatéh lé berbahagia. Karena geutanyoe nyoe mandum fana nyoe, tanyoe hadis. Tanyoe ata dudoe na, tanyoe makhluk dudoe na, dudoe geucipta lé Allah Taala, akan anco, patah, rusak, binasa. Hana nyang udeb kekal. Nyang kekal cuman Allah, Allah nyang punya zat nyang hayyun baqin, udeb sabe-sabe. Sampai ngon uroe kiamat, dak kiamat-kiamat pih keudeh, sabe udeb Allah. Di akhirat udeb Allah. Sampai pajan, tidak ada batas. Geutanyoe meubatas syara meutuah. Maka lam donya beuhati-hati siat sapo udeb. Nyoe padum sapo na umu kah? Si kala-kala teungon lé, ngon kala teungon, ngon kala teungon. Tanyong bak ngon, "Pajan droe lahé lôn?" "Ai, kah lahé watée patah bak ukeue keu meuseujid." Ureuëng awai meunan, "Ikah lahé pajan?" "Watée beureutoh bulan." Nyang ureuëng awai kadang ladôm meutanggai tangai kira. "Ikah lahé watée PKI, ikah lahé watée DI TII, ikah lahé watée tamong Jepang," nyang meunan ureuëng awai. Lé geududoe meukira-kira teutangai. Uban taeu bak tangai muda that mantong, padahai umu cukôp useue gak. Nyang kana hana geuingat tangai. Maka takira-kira bak tuboh. Ha, bak tuboh mungken tabeudôh, sigoe tabeudôh mumang lé, payah duek lom. Ha, tajak ukeue mantreuk likot, oh ka. Ha, hana tajak, tajak tan, tapeugah tan, tapeugah tan, tapi lam tuboh, mungken taduek. Nyang ka. Keunan sigoe-goe na. Na. Teuh malam na cit ayah nyan. Na, ayo. Nyang ka toe, kabeh, kabeh bokrot. Ha, nyang keujeuet bèk geurangsang that udép. Beutermotivasi untuk ibadah. Mandum tanyoe woe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Soe nyang bantu tanyoe singoh? Amai nyang neuba. Putra nyang neuba. Putra nyang neuhareukat watèe uroe. Siuroe simalam 24 jeuem. Beujujur, sicok pulpen tuléh. Dalam 24 jeuem nyan padum jeuem, padum jeuem buet nyang göt. Nyan seucara jujur. Bèk gob nyang tuléh. Nyang tuléh gob mandum nyang beungèh teuh. Keupeue urusan-urusan lom, urusan kah, peue nyoe peue jih, teutap beungèh teuh. Jujurlah manusia. Coba tuléh sendiri. Siuroe simalam limbong boh watèe seumayang, cok pulpen tuléh, nyoe tanggai seukian, nyoe uroe nyoe tanggai 4 November. Limong watèe seumayang siuroe simalam, padum watèe na, ci tuléh jujur. Singoh 5 November, padum watèe nyang na. Abéh buleuen jumlah. Sibuleuen 30 uroe kali limong, lhèe kali limong, 150 watèe, padum watèe nyang na. Dalam sithon padum uroe, 360 uroe kali limong. Padum sama dengan. Akhé jih sampoe 30 thon udép, neuteudum deb na watèe nyang neutinggai seumayang. Meunyoe hana neutobat, hana neukaza, apabila le that-that tinggai, berarti kita tidak dalam taubat. Karena bukti jih hana neukaza seumayang. Nyan meunyoe maté nyang berbahagia, dimungkinkan celaka dia. Naudzubillah min dzalik. Karena ka pasti, ka pasti deungoe. Meunyoe hana tatinggai-tinggai seumayang, pasti syeuruga. Hana teuntèe. Meunyoe tatinggai-tinggai seumayang, pasti neuraka. Rayeuk kemungkinan asoe neuraka. Naudzubillah. Pakon keu syeuruga hana teuntèe? Ya, meunan nunggu. Tamong syeuruga ngon rahmat Allah. Nyoe lé até beuikhlas keu Allah. Maka jih bunoe lôn peugah bak awai ceuramah, peuhina droe lé keu Allah. Mengaku, "Ya Allah, ilôn le that desya ngon droeneuh." Sebutkan dosa. Meusti tanyong lé ureueng nyang na taseubut peue nyang teupeue Allah, ya pasti teupeue lah. Maka peue taseubut supaya bahwa tanda geutanyoe hana sombong, kita tidak bohong dengan diri kita sendiri, hana merasa rayeuk tanyoe dikeue Allah, sebutkan dosa-dosa itu. Tapi bèk neuseubut keu gob, meusti peukhém. Dan balée tu, meusti taseubut meusti keu gob lam nasa lam. Ya Allah, ampun dosa lôn, ya Allah, malam baru ni aku hari ni udem gob nyanyi. Ya Allah, thon kau likot, ya Allah, na awak bulan, na awak poh, bureue gob, bureue. Ada tu mereka. Nyan renungkan laju. Nyang keuntée malam, deh meuratéb, deh neuzikir, beutingat keudroe. Lôn nyang lôn ingat sabe, mangat ingat keudroe. Ha, ha? Masa malam, astaghfirullahalazim. Keudroe. Min kulli dzambin azim, min sam'i wa basari wa kalami wa fuadi. Ya Allah, neupeuamphon dosa ulôn cut ngon raya. Neupeuamphon bèk neutulak, meunyoe neutulak ho ulôn jak, ya Rabbana. Neupeuamphon Tuhan lôn dosa peundeungaran. Kadang lôn deungoe, oh Tuhan, nyang hina-dina. Neupeuamphon Tuhan lôn dosa pandangan. Kadang lôn kalon, ya Allah, nyang hina-hina. Neupeuamphon dosa lôn dosa baba. Kadang lôn peugah nyang dusta-dusta. Neupeuamphon Tuhan lôn dosa até. Kadang lôn pike, ya Rabbi, nyang hana-hana. Dosa jaroe, dosa gaki, dosa até, panca indra. Bak Droeneuh sidroe, Wahai Tuhan, uroe ngon malam lôn harapkan ampunan segala dosa. Bak Allah lakée amphon. Ya Allah, lôn ka salah. Nyang meunan. Jadi, watée tanyoe ka tameungaku dosa, insya Allah geuhadirkan peuluweueng tobat keu geutanyoe. Watée geubi keupada geutanyoe sakét, nyan tasikapi deungon sabar. Geubi bala lé Allah Subhanahu wa Taala, tasikapi deungon sabar. Kalau kita orang maksiat, nyan bala. Meunyoe tanyoe seumayang meujan meuna meujan tan geubi bala, nyan teguran. Meunyoe tanyoe ureuëng taat juga geubi bala, itu cobaan. Nyan tasikapi deungon sabar. Geubi raseuki, nyan tasikapi deungon syukur nikmat. Nyang meunan tu. Oh, ka rhoh tapeubuet desya, padahai tanyoe ureuëng nyang na ibadat, ka rhoh tapeubuet desya. Yang diinginkan oleh Allah adalah tobat. Hana nyang hana gét niet Allah keu geutanyoe. Meunyoe meunan supaya geutanyoe geuteurimong lé Allah, beuna lam itikeuet tidak ada niat Allah kepada hambanya kecuali kebaikan. Kebaikan. Walaupun droeneuh ureuëng yakin jak beuet, tapi kadang-kadang sakét neuh. Allah menginginkan droeneuh bagaih gadôh desya. Sabar, kuncinya sabar. Pajan hal ibarat, "Innallaha ma'as sabirin," sesungguhnya Allah beserta orang sabar, watée sabar ka beutôi. Watée sabar ka beutôi. Sabar itu pahit sekali, buahnya manis. Man kadang-kadang dia tergoda, meunoe tergoda. Tajak beuet na, taseumayang na, tahajud na, duha na, meuratéb na, meuseudeukah na. Iték ata tanyoe cit gadôh. Ikheun lé ureuëng lé teutangga, "Ih, droeneuh cukôp brat yakin taubat, man. Iték-iték neugadôh, dia hana paih droeneuh." Nyan bék teupeungaruh. Bék droeneuh keu meunoe na, ha, keu. Ha. Hai bak beuet lé, gugok mantong nyan, ka hana lewat ujian, nyan teungoh tes. Sabab singoh lé meureubagai mandum woe keudeh, nyang teungoh dak, nyang teungoh duek, nyang teungoh jak, nyang teungoh plueng, nyang teungoh éh. Mandum teungoh jak alam barzakh lam kubu. Meunyo nyang teungoh jak, nyang teungoh duek teungoh jak, nyang teungoh Nyan bukai lé. Peue lé yue mandum dari peugah nyan. Peue nyoe teungoh tajak dalam kubu nyoe bukan? Nyoe mandum tanyoe nyoe calon manyét. Oh, nyang peugah haba calon manyét, nyang deungoe calon manyét. Bék neukira droe na udeb sabe-sabe, soe nyang ka tumpang langét. Dah hana woe lé nyang ka maté. Adak na woe sidroe dua nyang ka maté ureuëng gampông laén, jeuet taté nyang kiban gada di deh. Brat that dahsyat that. Lagée nyan Nabi meureugai teubiet nyoe, nyang ka tameulé udeb nyang beutôi. Nyoe gohlom beutôi udeb. Pakon gohlom beutôi lam donya? Karena donya hai udeb mata maté nyoe. Mai deh, ideh hana lé maté, maka udeb nyang beutôi nyan adalah udeb di akhirat. Sabab udeb di akhirat hana lé maté-maté. Udeb lam donya nyoe na maté keue, nyan keue mandum maté. Karena teuh mata udeb, maté teuh keue. Pasti terjadi. Pajan maté? Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Oh, ka trok ajai. Mamandum maté itu berbagai. Persiapkan amal kebajikan. Ho takeuneuk plueng nunggu. Teutap meurumpok. Fa innahu mulaqikum. Ho meujak. Teutap geuteumé. Teumé geutanyoe lé maut. Maka nyang teupeuingat sabe lam ceuramah adalah persiapkan bekal yôh gohlom tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Supaya seulamat. Ha, nyoe deungoe mi. Ha, supaya seulamat. Na langkah-langkah supaya seulamat nyang geupeurunoe lé ulama geutanyoe. Yang pertama sekali adalah segera taubat, bék tunda. Meunyoe duek taubat hanjeuet. Badiru bil a'malis shalihah, segera gata peubuet amal nyang saleh. Tunda, sabab hana tateupeue tanyoe, oh na tanyoe. Segera. Bék tanggong bunoe na, na thô po, thô keu jak. Peukat daya beuet, na beuet lawét nyang meuseujid. Lheueh bukawén sinyak, lheueh ka bèrèh. Nyan na peuka-peuka ré, ukeue cit ka kujak ka bèrèh. Thô keu lheueh bukawén namiet, lhèe boh juga bukawén, lhèe boh, lhèe boh cucok. Meungoh kaya tumpok rumoh daya beuet. Nah, pajan cit meuheuet jak beuet, watèe hai neujak lé, watèe ka neujak ka meunoe. Pajan trok dia. Ukeue jak likot malam. Pajan sadar ureueng meutingat keu seumayang nan pajan? Watèe geujak meunasah sigaga, watèe geuduek teuh akhé, ka meunoe meudeh keudua. Até gob. Lheueh saleuem ikeu deungon teupeu teungoh ban jak lé. Ka abéh nyang sadia teuh. Watèe teuga hana jak. Nyang gaki nyan hôi jak watèe uroe. Nyan saksi di akhirat. Nyoe jaroe nyoe putra ipeugah watèe uroe. Jaroe wie nyoe putra keureuja watèe uroe. Mata nyoe putra ikalon watèe uroe. Bèk tapeugah tingkat tanyoe mi ayah nyang berbahagia, tingkat sahabat-sahabat Nabi ka geujamin asoe syeuruga mantong klik malam nyoe. Saidina Umar, asoe syeuruga, nyang 10 sahabat Nabi nyang tamong syeuruga. Terutama nyang Khulafaur Rasyidin nyang ka pasti asoe syeuruga. Tapi tiep malam meuklik ingat keu ya keu Allah Subhanahu Wa Taala. Mai tanyoe nyoe hana ya tapeugah, karena hana taturi. Lagèe aneuk miet, aneuk miet hana ya keu apui, hana ituri apui, hana iteupeue bisa. Hana patéh sineuk udép broh keu rumoh. Lheueh neukueh uruek, neutiek broh dalam, meuneuk udép deh. Nyang meunyoe tuan kalon nyang kana lam uruek nyan, ya eungan jih, pike nyan jih, ya mat-mat apui nyan. Pakai mat, karena hana iteupeue, kon bangai aneuk tanyoe, memang galom trok akai untuk ipahami bahwa apui nyan suboh. Meunoe keu manusia nyoe nyang berbahagia. Ha, nyan maka jih lôn peuingat keu terutama aneuk-aneuk lôn nyang dara-dara meutuwah nyoe, dikeue lôn, asoe gampông meutuwah nyoe. Ibadat jaga. Aurat tôp, rata-rata ureueng inong selamat masalah aurat di akhirat. Nyoe bak jalan kai mulai lôn di Aceh meutuwah nyoe cubang, droen pih nan kalon. Droen pih ureueng jak-jak, kon lôn mantong tukang jai, droen pih nan jak sabe nyang mita raseuki. Kai mulai lom saboh-saboh. Ka na lom aneuk-aneuk dara nyang pinah-pinah jilbab ka teubiet kotak ka beuho. Ka mulai. Ka na lom aneuk-aneuk meutuwah lôn, aneuk-aneuk muda nyang ka beuho ngon ilôn puntông jak kota. Ka na nyoe mata nyoe kalon. Meunyoe salah, nyoe desya lôn donya akhirat. Meunyoe hana lôn kalon, hana lôn peugah. Ka beuhe, nyang sakét lom nyang beubagaih, aneuk ka gadis ngon yah jak keudè hana jilbab. Berarti yah nyang lapah. Yah hana ileumèe. Nyang keu bèk rôh aneuk-aneuk lôn, meunan geutot aneuk meutuwah. Bèk tameulalai, bèk ya urusan lagèe rumoh tangga tanyoe. Taurôh keudroe. Nyan aneuk droe mi meutuwah aneuk geutanyoe. Iteubiet dari rumoh itôh lôn puntông. Yah nyang peugah, hana peugah igoe. Ipeugah igoe beungèh. Geupeugah lé teungku, iseueb teungku. Jameun nyoe bèk tapeugah teungku, ulama diseueb tan pantang. Bukan galak ipeugah. Maka jih hana jipeugah barang bohong, meuka lagèe jameun. Jameun aneuk geutanyoe teuideuek deungon uwoe rumoh han jipeugah. Meunyoe ipeugah geudeuek lom. Jameun aneuk geutanyoe jak beuet meuteuh geudeuek lé teungku bak dayah. Watèe uwoe rumoh han jipeugah. Maka meunyoe ipeugah geudeuek lom, geupoh lom di rumoh. Uroe nyoe ubé ôk masalah. Ubé ôk irang, ubé blang irong. Maka teumé nyoe peulom na reuncana ukeue lé teumeubagée. Kana tanda-tanda nyoe ukeue nyoe maén batèe ka jeuet. Ha. Nyang ka bergembira bagi ureueng galak-galak maén batèe. Dum tatam kon meunurot peue lheueh jinoe meunyoe nyan jeuet. Peue jeuet singoh teumeubagée. Oh, alasan nyan, nyan alat judi. Nyan mukaddimah judi teungku buah. Walau jeuet teungoh bèk dilakukan. Nyoe tapeuteupat meubagée bèk. Bèk tapeuteupat tanyoe meunoe. Keupeue manyét Nabi, nyang meu'en maté na bak Nabi? Ya, beureubat. Bèk tameudawa seumalam moh bèk keudroe-droe acu tanyoe diadu domba lé gob syara meutuah. Nanti bèk watèe geutam teungku, diaseueb teungku, bèk. Meunyoe nyan dipeujadeh lé berbagai peugah budaya olahraga nyan. Putra ta olahraga keu meu'en maté. Ci neupeugah. Kiban ta olahraga keu maté, peue teucok maté, tarok-rok maté. Takuat lé wan teupok. Sini seumike. Nyang keu nyoe pulang pike bak droe aduen droe. Hai ya salam dia ge kamoe dak mari anai anai ni dah. Teuma droe neupeuingat aneuk maséng-maséng sabab nyan geupeugah lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Nyang ka taudép meurasakan dek na ka kuto nan peurbaiki ka. Nyang tinggai seumayang nan kaza ka. Nyang tinggai puasa nan kaza ka. Nyang utang gob lé utang nan bayeue ka. Nyang neumeujanji na neupeunuhi ka, singat. Nyang ka neumeujanji ngon Allah Subhanahu wa Taala na neupeubuet ka, nyoe han glah tu, keuneuk maté tu. Han glah. Payah mo baeu singoh, aye darah jih lam mata. Pakon teubiet darah lam mata? Karena hana lé ié mata, ka habéh teubiet darah lam mata. Maka neujaga boh até beudôh, aneuk manyak nyoe amanah Allah. Amanah Allah kepada geutanyoe, "Innama amwalukum wa auladukum aduwwul lakum." Sesungguhnya aneuk dan harta nyang na bak gata nyang jeuet na nyang jeuet musoh bagi gata. Fahdzaruhum, beuhati-hati ngon awaknyan. Beuhati-hati ngon harta, beuhati-hati ngon aneuk, bèk jeuet musoh. Bèk singoh cok mai hue lam nuraka. Nauzubillah min dzalik. Sebenarnya ma tajaga, ma yah tajaga, ka hék geumita rezeki geutanyoe. Di mak geutanyoe ka geupeulara geutanyoe, geumeungandong, geupeulahé geutanyoe, geubri susu geutanyoe 2 thon, geujaga, geuraék uroe malam, geupeumanok, geupeulimbot. Tapi uroe dudoe tacok ma tahue lam nuraka. Nauzubillah min dzalik. Maka supaya aneuk nyoe meutuah, mi bèk tapeusalah aneuk singoh. Bèk biarkan aneuk tanyoe jeuet ureueng jahé. Dayah ubé-bé raya dum di Aceh meutuah. Bèk muwot-wot aneuk malam. Aneuk inong leubeh-leubeh aneuk inong lakèe meu'ah cuba meutuah lôn peugah nyoe keu naseuhat. Bèk muwot-wot aneuk tanyoe keucuali meuseu malam aneuk inong nyang duek bak warong kupi poh-poh lé, tidak layak. Hana patot teungku. Nyang di Aceh tabu that jameun. Tingkat meugreb meutai wan inong di mak idong bak pintoe rot. Hai aneuk meutuah inong. Nyan jameun lagèe meubahgia. Mamu-awot nyoe malam-malam keucuali, ha, keucuali ayah ngon keuluwarga. Syarat sakét rumoh sakét, oh, watèe woe ka grah jép, ilaén keuluwarga. Iwoe ban Aceh ka jula malam trok biasa. Oh, iwoe Medan ka jula malam grah deuk baju baru biasa. Tapi meunyoe muawat tanpa alasan, siapa itu? Nyoe ureueng syiek singoh geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka di aneuk lôn pih aneuk meutuah. Inong agam geupeuingat cit ka deungoe aneuk. Hana meusidroe ureueng syiek nyang niet aneuk beubrok. Meu'ah, bèk beungèh-beungèh lôn peugah. Meuseu sidroe pancuri. Jih pancuri, dia tidak inginkan anaknya menjadi, dia tidak anaknya menjadi pencuri nyang beutôi-beutôi. Beutôi. Niat meurumpok ngon pancuri. Ndeh. Mampak pancuri ho. Meuseu sidroe ureueng jahat, meuseu sidroe ureueng inong, ka rusak moral. Ka rusak moral geuh nyan, ya. Nyang jak-jak keudroe meusaboh nyang jak apa banyak. Sidroe ureueng inong nyang hana lé linto. Ha. Linto nyang ureueng inong, ka meucari rezeki malam keudroe. Teutapi gobnyan han geutem aneuk gobnyan rusak lagèe gobnyan, beureupatéh. Meuseu na sidroe ureueng inong meunan, aneuk geuh bèk lagèe. Sabab ureueng syiek seulalu meungatakan, "Aneuk ka bèk lagèe lôn." Nyan. Nyan bak gèt geukheun lé sidroe ayah, "Neuk, kah bèk lagèe ayah neuk." Ipike lé aneuk, "Peue hana gèt lagèe ayah jih, bèk lagèe ayah. Ayah pakon lôn neutham hana bri lagèe droeneuh." Aneuk meutuah, "Ayah hana carông, kah beucarông. Ayah hana malém, kah beumalém." Nyan maksud ayah. "Ayah hana that taat, kah beutaat. Ayah hana that saleh, kah beusaleh." Nyan maksud. Ureueng syiek menginginkan anaknya baik, anaknya menjadi anak yang berhasil donya, po nanggroe akhirat. Dan ibu yang berbahagia. Yang kedua, yang kedua, supaya selamat di akhirat, salatlah sebelum anda disalatkan. Seumayanglah gohlom tanyoe seumayang lé gob. Seumayang keudroe lé, meunyoe ka maté seumayang lé gob, ya ka wajar lah. Kan? Seumayang lé gob. Ku aneh mi seumayang, dia mi seumayang lé gob. Nah, droe seumayang. Lam rumoh tangga, meuseu sidroe ayah hana seumayang, mak hana seumayang, aneuk hana seumayang, meulintèe hana seumayang. Keu gura rumoh nyan. Gura that rumoh nyan, eh? Meulewat malaikat keu, oh, seperti seumayang meunoe. Nah, jadi sebenarnya, nyan rahmat hana lah. Peugah meunan nunggu istri hana rahmat. Nyan rumoh nyan nyang paleng kaya ureueng. Nah, nyang geupeulu. Meunyoe ureueng meuiman, nyang gaya na iman, nyan istidraj keu agama. Nyan nyang bahaya, beutôi. Nyang bahaya adalah geutanyoe nyang maksiet, tapi makin mangat udép. Nyan nyang bahaya. Beuya tu, nyang malam nyang ka lôn peugah. Walaupun kalian deungoe barô-barô bak gurèe, nyoe meutamah deungoe lom. Sidroe ureueng seumayang meunan meudan, hana taat keu Allah. Tapi udép meutamah goe laju-laju. Agama keu Islam. Nyan bahaya, meunyoe basa Aceh kheun geupeubiyeu, geupeulurong. Lagèe tanyoe, lagèe tanyoe kurong leumo na uroe. Ya, tajam bungong kulét pisang, taboh lam bong, bila bak pisang lam kokoh, tasuleueng, tabeusuk lé bak goi, tapeumanoe, tapéh-péh lé badan, takheun, "Tuha, baju beuh, bikin nyoe rumoh meugah keunan trép lé." Untuk tapeusi lagi. Nyan ureueng nyan nyang geuteumeung lé Allah Taala untuk geupeusi. Tanyoe, inoe, pat lam bak limpah, peue kantô, i pasar, bak keudè kupi, peuduek lé keugiatan tu. Peunuhi panggilan azan. Meunyo seumayang hana, berarti ngon Allah Taala dia hana jujur. Kiban mungken jih ya kulai muka Allah hana ya, muka Tuhan hana ya. Nyan ureueng lagèe aja dah. Meutuhan hana ya, yang berbahagia. Meunyo hana taseumayang nyan, ureueng nyan hana agama ureueng nyan. Ureueng nyang hana seumayang hana agama. Pakon hana agama? Nabi peugah, "La dina liman la salatalah." Hana agama bagi ureueng nyang hana seumayang. Bèk neukira kiban. Oh, bak KTP meutuléh agama Islam, masalah tuléh, tuléh aju na peue. Tapi ureueng nyan hana agama. Peunikah aneuk geuseumayang hantom, nyan hana sah. Hanjeuet keu nyang peunikah aneuk, hanjeuet keu wali nikah. Seumayang tan. Payah taubat ilèe teungku dua. Bèk neukira kiban, mai tanyoe ladôm-ladôm keu malèe tanyoe hana jeuet peugah. Dang-dang jih dak seumayang dua uroe teungoh. Sôk luweue puntông mantong pasék. Tasôk luweue puntông kaén, keu wali nikah pasék. Keu saksi hanjeuet. Peugah lé keu wali nikah, "Alhamdulillah, sumbangan droe malam nyoe, 1.010.000 rupiah. 1.010.000 rupiah." Pastinya hamba yang meuseudekah malam mandum hamba-hamba Allah yang ikhlas. Ya Allah, pasti droeneuh yang leubeh carông, leubeh pandai untuk melakukan pembalasan kepada mereka semuanya. Neubri beureukat umu kamoe mandum, ya Allah, donya sampoe ngon akhirat. Panitia hanya mampu mengucapkan sebuah kalimat atau kata, "Terima kasih." Nyan mantong. Ureueng syiek meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seumayang bèk na baikan. Pakon? Nyan tanda-tanda reuloh agama bak ureueng hana seumayang. Soe nyang hana seumayang, nyan berarti ka reuloh agama, agama mandroe. Meunyoe agama ka reuloh, hana lé sempurna. Kiban tawoe bak Allah, agama hana beutôi. Ya? Kunang-kunang terbang malayang, sedang terbang tertimpa duri. Jangan kau senang-senang tinggalkan sembahyang. Jangan kau senang-senang tinggalkan sembahyang. Nanti kan merugi diri sendiri. Rugoe droe-droe. Meunyoe hana taseumayang. Peue lôn tanyong bak droeneuh. Geuyue seumayang bak ureueng peue bak binatang? Jaweueb, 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 meutuléh lé malaikat. Bak ureueng peue bak binatang? Bak ureueng. Alhamdulillah, carông mandum, ya Allah, awak nyoe. Ka. Bak kaméng nyang geuyue seumayang? Hana. Tapi kaméng teuh tameuhôi ngon bahasa kaméng. Itu pun? Ha. Tahôi teuh? Itu pun, walaupun iték nyang keu ureueng Aceh, tapi tinggai di Aceh lah. Dari mana? Nyan peue ya? Na jak iték. Oh, kan cara kami pula tanya. Nyan neuceureuна, ilôn lôn seumiké soe peuikot peunataran meunoe. Kok bisa? Meutumpok meunoe. Óh lheueh iték na lam kawan, hai jak. Meusé na iték mumang saboh jak ikheun lé meunoe. Keu wakah. Nyan lôn icah lé. Belum beutôi lôn, dari jameun, dari manyak. Kok nyoe bahasa manoe? Baik deungoe nyoe. Ka. Bon, nyan peue? Leumo. Nyan jak kaméng. Pakon jak leumo? Wah. Nyan peue? Keubeue. Nyan jak kaméng. Hana. Beukah. Geurupoh manok ngon weue kaméng. Na beda? Na tom neukalon kaméng itamong lam geureupok meunan? Nah, hana. Na tom neudeungoe, na tom neukalon leumo jak tamong lam ueh keubeue? Ndak ada juga. Pakon cit manusia meunyan nyoe payah rumoh inong droe, rumoh inong gét lom. Soe gét ngon keubeue? Nyang ka hana jeuet jaweueb lé. Soe gét ngon binatang? Gét binatang, peugah. Ha. Ri, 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 nyang peugah. Ha, neudeungoe inoe peugah, ya. Hayya 'alas shalah. Nyang peugah. Ayo, ri. Na jak meunoe? Iték, kaméng, leumo, keubeue. Oh, nyang muphom keunoe nyang keubeue. Meunyoe ureueng mita ijak. Bukan beli-beli dulu. Berarti watèe lagèe nyan gét binatang. Soe peugah? Quran bicara. Quran. Laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am, bal hum adallu, ulaika humul Peugah gasa ban. Pada peugah ayat Allah, mai kheun keu Allah gasa, terserah. Sungguh nanti akan Kami campakkan. Walaqad zara'na, ho campakkan, li jahannama. U dalam apui jahannam, geusumpom, geugeulawa lé Allah. Soe-soe nyang geulawa dalam jahannam, katsiran minal jinni wal ins, kebanyakan daripada jin dan manusia. Pakon? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Awaknyan na até han pike keu agama. Nyang na pike donya meululu. Padahai udeb lam donya siat sapo. Udeb lam donya ujian. Udeb lam donya untuk cobaan. Pakon geupeujeuet geutanyoe lé Allah? Untuk geu-ujoe, untuk geucoba. Di akhirat ka lheueh geukeubah teumpat syeuruga dan neuraka. Teumpat latih sinoe lam donya untuk cocok. Ke mana kita cocok? Apakah cocok dalam syeuruga atau cocok dalam neuraka menurut Allah? Latihannya di donya. Untuk tes sinoe lam donya, untuk geuujoe inoe lam donya, syedara meutuwah, sideh hanya menerima pengumuman hasil daripada latihan dalam donya. Nyang meunan ureueng syiek neucamkan nyang lôn peugah. Nyang salah-salah enteuk berarti karena bangai bak lôn peugah, tapi nyang beutôi berarti sumber daripada Allah. Ya. Na até hana pike keu agama. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Mata na. Hana takalon tanda-tanda kebesaran Allah. Mudah-mudahan sebenarnya peue nyang tangieng beujeuet beutingat keu Allah. Tangieng gunong tingat keu Allah. Siapa yang menegakkan gunung-gunung? Berarti na zat yang maha kuasa. Manusia tidak mampu. Soe nyang peujeuet mata uroe beredar pada sumbunya, hana tom mupok lagèe berbahagia, dan hana tom rhot mata uroe meutuwah, Allah yang mengatur. Soe nyang peuteubiet bintang di langét, soe nyang peuduek keunan, pat wayeur meusambong udeb, ndak ada. Allah punya kuasa. Soe nyang peulop mata uroe, soe nyang peuteubiet mata uroe? Allah Subhanahu wa Taala. Iteubiet sabe-sabe rot timu, ilop sabe-sabe rot barat. Sampai batas pajan kiamat donya. Watèe kiamat, watèe karab kiamat donya, barô meutuka ilop. Karena bak watèe nyan dikheun lé mata uroe, saban tiep uroe lakèe idin. Ya Allah, mohon idin untuk teubiet singoh beungoh, dikheun lé mata uroe. Diizinkan maka teubiet. Ka ilop singoh beungoh lakèe idin lom. Ya Allah, idin untuk teubiet singoh beungoh. Silakan. Na watèe geukheun Allah Subhanahu wa Taala. Ya Allah, izin untuk teubiet rumoh. Tidak. Gata mulai beungoh nyoe hana lé teubiet rot tateubiet, tapi teubietlah rot talôn. Nyan peue tanda? Nyan tanda hana lé geutueng ibadat. Hana lé geutueng ibadat. Walaupun taseumayang tamong bak, "Ya Allah, sidroe teuk, ya Allah, sidroe teuk." Ndak bisa lé. Bèk tapeugah lé nyan meutuah. Kapai nonton, watèe kapai jak u Sabah. Asai ka iploh taloe, ka ijak, nyan pat nyoe. Tagisa siat teuk, anjir, langoe itu. Hai, gisa lé. Pesawat terbang ka ipo, tanyoe tinggai dua droe. Jadi ko, oh, ka trok, nampak lôn. Hana lé. Mata uroe meunyoe ka iteubiet rot ilôn, nyan hana lé teugeutueng ibadat lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih, tobat jangan tunda. Nyang meunan manusia nyang peureulèe seulamat. Maka Nabi sabe nyan teugeunung ka nyan, ie mata Nabi meutrok-trok, trok-trok. Teugeutanyong lé peurumoh, "Pakon ya Rasulullah? Pakon mau lôn tinggai keu umat? Pakri singoh umat lôn? Meunan lôn mantong imujudi, ijieb arak, ipoh gob, icok ata gob, ijak bak inong gob, ipeukaru inong gob. Nyang hana lé lôn singoh pakri?" Nyan kheun lé Nabi. Nyan keuh meunyoe taingat keu jasa Nabi singoh di akhirat, neukalon lah. Murah that mulod tanyoe beutôi. Walaupun jai that peugah bèk-bèk, murah dibanding perjuangan Rasulullah. Hana padum na nyan. Nabi geumoe geulakèe bak Allah, "Ya Allah, umat lôn neupeuampôn desya. Ya Allah, bèk neubri sakét tarek nyawa umat lôn, ya Allah. Dak jeuet, meunyoe jeuet, ya Allah, bèk na sakét tarek nyawa neubri keu lôn." Sayang that, oke. Nyang meunan Rasulullah. Maka jih udép bèk sia-sia. Nyoe buet, na faedah keu agama, hana, tinggalkan. Oh, nyoe buet, nyang mita rezeki, puwoe keu aneuk peurumoh. Lanjut. Ya Allah, bèk ilèe ilôn mata uroe meunan rasa-rasa jih. Ya Allah, bèk ilèe ilôn mata uroe nyang gohlom neubi breueh dua arè keu aneuk lôn. Mangat teuga, mangat pajoh bu, sihat, beuet. Nah, nyan silakan, lanjutkan. Meunyoe peue teuma neupeubuet, na faedah keu agama dan kepada keluarga. Oh, nyoe meuuntông donya, tapi hana hit akhirat, silakan. Asai bèk hit akhirat. Sabab bèk sia-sia watèe nyoe. Karena watèe terus berjalan, tajam, lagèe peudeueng. Al-waqtu kas-saif. Zaman masa Nabi Yahya mantong manyak. Nabi Yahya alaihissalam, watèe umu leubeh kureueng mantong 10 thôn, leubeh kureueng. Jak-jak meunan uroe. Ho geujak, geujak ngieng. Papan ngieng, peue nyang ngieng, teuingat keu Allah. Tanda kebesaran Allah ada di mana-mana. Geungieng bak binatang, teuingat keu Allah. Geungieng gunong, teuingat keu Allah. Geungieng ie laôt, teuingat keu Allah. Geungieng bukét, teuingat keu Allah. Karena hana soe manusia nyang jeuet peugöt lagèe geupeugöt lé Allah. Maka ihôi lé ngon, "Yahya, na lôn. Ayolah kemari kita main-main." Mantong umu 10-ploh thôn. Jak tameumain-main jak. Geukalon di awak ngon Nabi Yahya main, hana faedah. Main keu gura-gura, meuseu lagèe tanyoe, meuseu ureueng rajin kon, main gaseng, nyang keujeuet tanyoe. Ata lagèe-lagèe na, main gaseng, main greuet, trok bak greuet na nyan. Greuet na, awak nyan itu putra greuet nyan. Main greuet nyan, teungke-teungke dah. Main lok-lok, anu main jameun na trok bak main peue nyan, main taloe, ye pun peuyuyo. Nyan trok bak grup-grup nyan, awak inoe nyang tem lé. Ngon HP keu main, trok bak Amerika main. Lah itu na. Dara, dara pingan dah. Bak gob sabe geuyue. Empat ngon gabuk, ngon gabuk ngon awak Amerika. Ha, kan? Nyan sia-sia buet. Sia-sia. Nyan sia-sia nanti. Jadi, watèe awak nyoe teungoh kalon lé Nabi Yahya teungoh sia-sia, main-main sia-sia, hana faedah. Hei Nabi Yahya, "Yahya, kemarilah, ayo kita main-main." Itu yang kemata Nabi nyoe meunan geutanyoe nyoe, ngon putra geujaweueb. Oh, meu'ah syedara beuh. Bèk beungèh-beungèh. Putra geujaweueb, "Ma khuliqtu lihadza." Lôn hana geupeulahé lé Allah untuk buet-buet lagèe nyoe. Saya tidak diciptakan oleh Allah untuk bermain-main perbuatan sia-sia begini. Cit bak Nabi tacok contoh. Hantom na teumé lam sejarah cerita Nabi Muhammad laloe watèe manyak deungon buet sia-sia. Tidak ada. Meureunong sabe peue na kalon. Kalon gunong, gunong tahe. Pasti ada penciptanya. Nabi-nabi jameun meunan mandum. Nabi Ibrahim meunan, Nabi Musa meunan, Nabi Isa meunan. Geureunong meunong. Eh? Tanyoe meunan cit pun nyang taeu. Soe peugét naleueng nyoe? Keupeue geupeugét naleueng? Neutanyong bak naleueng. Naleueng, keupeue peugét kah? Ijaweueb lé naleueng, nyang jeuet peugah haba. Keu leumo, keu kamé. Ah, watée rot na kam dawa, hana kutheun laju. Putroh tu bak kheueh laju. Alèh na tanyong teuma leumo bak kaméng. Hai kaméng, kah tumon-tumon that keupeue geupeujeuet keu makanan droeneuh. Lôn geupeujeuet lé Allah keu droeneuh, cok manfaat lé droeneuh, neupajoh asoe, neumanfaatkan lôn. Meunyoe jameun geucok pakai untuk meu'ue, untuk tarék barang, nyang binatang-binatang nyan. Ha? Nyan keu lé binatang. Binatang nyan keupeue geupeujeuet? Keu geutanyoe, macam tacok manfaat. Meunyoe meunan rumput-rumput, naleueng-naleueng geupeugah lé Allah geupeutundok keu binatang. Binatang-binatang nyan geupeutundok keu manusia. Ha, meuhan sipakèk logika nyang sehat. Beupané mungken aneuk droeneuh mantong glah sa SMP, atawa mantong glah lhèe SD tarék keubeue dari rumoh imè keudéh peumeurok na. Ubé raya keubeue, tarék. Sidroe aneuk miet mantong glah peuet SD dihue leumo ubé raya. Leumo nyan ubé raya badan nyang ka lakèe yum 18 juta hana geujok. Geukheun lé ayah hai. Pulan, na lôn ayah, ayah nyang meukat neuh. Gèt ayah, peumudah raseuki neuh. Ayah, uroe nyoe kon uroe Minggu, nyo ayah. Ka peumeurot leumo siat beuh, kamé keudéh neuh, idéh lampôh tanyoe idéh na naleueng idéh, bak reului beu ka ikat sayang leumo. Gèt ayah. Glah peuet SD mantong icok leumo ubé raya dari laweue, imat bak taloe, keudéh u lampôh sijiôh 500 mètè ngon rumoh jih ya, diikat, hana meulawan aneuk miet. Lôn tanyong bak droeneuh. Nyan peue kareuna carông aneuk droeneuh peue bangai leumo? Ci jaweueb, peue aneuk droeneuh carông peue leumo bangai? Peue leumo nyan pih hana jaweueb. Peue nyan han di ubé raya leumo, ihue lé aneuk miet glah peuet SD. Nyan lôn tanyong lôn, leumo watèe ihue hana meulawan, asèe dihue lé aneuk tanyoe. Nyang lôn tanyong, peue aneuk tanyoe carông peue leumo bangai? Leumo bangai. Pakon bangai? Hana geubri akai. Mereka cuma punya insting. Hana akai. Nyang geubri akai bak manusia, geubri nafsu bak leumo nyan. Bak binatang, nyang binatang geubri nafsu. Bak aneuk geutanyoe geubri akai. Kana jih akai, teungku na akai, maka dihue leumo nyan. Meunyoe na akai bak binatang, nyan bri aneuk miet, ya tarék leumo ubé raya yum 18 juta. Meunyoe roh bingkeng leumo meunyoe sipak nyan ho pat dapreh meunyoe. Meunyoe dari inoe sipak ka ulèe glé, bèk dan sudah meunyoe glé. Nyan tanda nyan. Meunyoe meunan pada gilirannya, manusia itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, diminta tunduk kepada Allah. Naleueng bunoe tunduk keu binatang, binatang tunduk kepada manusia. Manusia diminta oleh Allah tunduk kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin berbahagia. Watèe hana tunduk, baru geukheun leubeh gèt binatang. Nyang ka nyoe gohlom trok meunan. Ha, "Walahum a'yunun la yubsiruna biha." Nyang ngieng tanda-tanda kebesaran Allah. Maka watèe tajak lam donya nyoe tangieng tanda-tanda, ta-eu gunong, gunong teuingat Allah. Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Lautan dalam bermacam ragam isinya, tak terduga manusia. Ai taseumiké teungku ata beugan Allah. Tingkau laôt Sabang mantong tajak ngieng eungkôt nyan dan nom keunan tangieng macam jeunèh eungkôt. Kaseb sang tu teuingat Allah Maha Kuasa. Macam geupeugah Allah. Tiep uroe syedara geutanyoe geumè jaréng u laôt. Geumè jaréng kosong. Kosong jaréng nyan nyang na jaréng kaja, kemudian timah. Geupuwoe eungkôt. Pat geucok u laôt. Ureueng mè kawé jak keumawé u laôt, tiep-tiep uroe hana pri-pri, pri daerah tanyoe, hana pri daerah gob. Masa bodoh nyan na ureueng laôt, tiep-tiep uroe cok eungkôt. Nyang lôn tanyong, tanggai padum na awak nyoe jak peuleueh, ipeuleueh bijèh eungkôt laôt. Nyan syirik ria. Nyan kuasa Allah peue hana sép? Ha? Kemudian tajak u blang, treun u blang, mè padé dua naleh bijèh. Meunurot umoe, na nyang peuet gantang, nyang dua gantang, nyang lhèe naleh, meunurot kaya. Sinaleh neumè padé. Neutabu bijéh. Lheueh neutabu bijéh, umong luwah jih leubeh kureueng, meunyoe sinan lé bijéh, 2300 sampai 2500 meter meunyoe kurang sinan lé. Nyan meunyoe kurang sinan lé, nyan hana leubeh dari peugah nyan. Ha, jadi umong sampai 2800 meter. 2300 atau 2500 meter, nyan sinan lé bijéh. Ha. Tak sép nyang ngon bijéh sinan lé bunoe. Kecuali bajée tikoh payah mutang bijéh bak gohlom. Ha. Ka lheueh tapula tu. 3 buleuen tempo panen. Sikuyan dua dupo rumoh ata Allah. Keu ata geutanyoe nyan. Nyan meunan cara raseuki geubri lé Allah keupada geutanyoe. Nyan hana aneh mi, hana aneh that. Tapi meunyoe bak Allah, beu tan aneh, enggak? Meunyoe geutanyoe ka biasa, bukan hana aneh lé. Karena ayah tanyoe pih meunan jameun, dunek tanyoe pih meunan, sasa hana aneh. Padahai nyan cukup brat nyan. Kuasa Allah Subhanahu wa Taala geupeuleumah bak geutanyoe. Ha. Jameun Siti Maryam, watée geuibadat lagée meureubagai saho tan geuteubiet, nyan ateueh mihrab nyan geuh makanan buah-buahan trok. Boh kayée. Buah-buahan trok ateueh mihrab nyan, bak geuduek ateueh musala nyan teuduek-duek. Sampai geutanyong lé ayah geuh, "Maryam, dari pane aneuk makanan nyan?" "Kuasa Allah, Allah nyang intat keu ulôn tuan." Nyan hana geuteubiet saho. Kiban cara geuintat lé Allah Subhanahu wa Taala keunan. Nyan mandum-mandum geupeuleumah bak ureuëng nyang pakai akai untuk seumiké, hadirin yang berbahagia. Ha. Kemudian, "Walahum azanun la yasma'una biha." Kepada ureuëng nyoe geubri peundengaran geulinyueng mandua blah, tapi la yasma'una biha. Hana deungoe kalam Allah yang disampaikan dengan geulinyueng nyang mandua blah nyan. Baru geukheun Allah Subhanahu wa Taala, "Ulaika kal an'am," mereka itu seperti binatang ternak. Lagée binatang ngon Allah, maka jih bék beungéh-beungéh. Oh, geukheun lam agama, meunyoe hana seumayang bunoe, geukheun leubeh gét binatang. Nyan dalam surah Al-A'raf, jeuet neuwoe lam Quran dan kalon bék peugah teuk, gasa that haba pada waktu. Memang Allah peugah. Meunyoe geupeugah lé Nabi, cit meunoe lom mi. Ha, na lom nyang mudah ya, bék gabuk that lom pidato. Na lom mudah. Ha, ngon nyang habéh lé-lé keumian peureulée kadang teuka-teuka dulu dulu. Ha, meunyoe ureuëng seukeue brok jeuet woe, sabab ilôn ka lakée jak keunoe, liyue jak. Jih peumulia jamé wajéb huköm jih meunan adab. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Soe meuiman kepada Allah dan uroe akhirat, hendaklah dia memuliakan tamunya. Peumulia jamé wajéb 3 uroe 3 malam. Lôn malam nyoe mantong peuet lawoe. Ha, droeneuh jak, hana lôn lakée jak. Jadi meunyoe ni awai ju, nyan bak saboh saát singoh lôn undang droe gampông rumoh lôn, lôn undang droe peuduek di inong dua awai lôn. Ya, kupeuleueh sibeng dua boh. Ya, duek-duek ilée tak teuka, apa? Masa kadang-kadang sakét ié, nyan mungken atoe nyan. Atau tiba-tiba lah kita mau SMS, "Luwa ju, na ureuëng sakét," hana masalah. Nah, nyang keuneuk peugah nyan. Ha, duek ju lé nyang duek satu. Jadi watée kheun, "Ulaika kal an'am," mereka itu seperti binatang. Meunyoe tadeungoe dari phon, oh, meunan, hana gasa, kon gasa. Nyang na até hai pike keu agama, nyang na mata hai kalon tanda-tanda kebesaran Allah, nyang na geulinyueng hai deungoe kalam Allah nyang disampaikan, baru kheun Allah, mereka itu seperti binatang ternak. Ha. Jadi, beu habéh-habéh tadeungoe. Bal hum adal, bahkan leubeh sesat manusia. Ha, kalau peugah lé Allah, daripada binatang. Maka, di binatang dalam buah bunoe, nanti tahôi, manok jak. Itu pun, entah hai bahasa lain, iték, iték jak, hai jak manok. Berarti jeuet tato awaknyan. Maka manusia jeuet tato. Maka jih timoh pikiran lôn macam-macam tu, kan? Tinggal lôn ceramah lôn peugah bunoe. Pakon nyang suara azan, beureutoh su mik-mik beureutoh gata lé bilék. Hana dideungoe tu, hana dideungoe mandum. Bukti hana dideungoe, tujoh droe ureuëng lam meunasah. Nyan pih ureuëng-ureuëng ladôm. Tuha dua droe, ureuëng klo dua droe. Mak meunyoe ureuëng klo Fatihah hana deungoe, bah hana deungoe Fatihah, amin hana kheun. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyang klo ka beubaih lé. Hana kheun amin ureuëng klo. Beb, beb, hana, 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 beb. Ureuëng nyan, dua droe na tuha. Amin. Seumangat tu keu. Tapi lagée nyan pengumuman jak cok breueh meunasah. Nyang laén geuhôi geucok kain calon rasa. Puléh nada. Man teutab peugah sang-sang keurekayasa. Itu kalau barangkapat sabar ni ada. BO peugah, hana jeulaih ureueng peugah, gagap lom ureueng peugah pengumuman. Cukup jeulaih itu. Wan mantong deungoe ka beureh, hana payah bantuan. Wan deungoe. Keu lheueh ureueng na pengumuman na meunasah. Lagèe ureueng meuninggai. Pane ureueng meuninggai keu nyan, nyang meuninggai pun bak ujong. Hai innalillahi wa inna ilaihi raji'un, pun bak ujong. Meunyoe peue jeuet deungon kah? Sang geuh an na. Meunyoe an, berarti bantuan. Meunyoe bantuan, berarti catat-catat ka belakang. Mubareh, ujeuen, lam ujeuen, meudandang kalon ureueng laén di daerah Belanda. Belanda, Belanda, Amerika. Kon batée ngomong. Batée memang lagèe nyan. Kalau gambar ureueng lam ujeuen kan. Nyang nurông beukhém lôn, ngon jeuet ya tu lé. Jeuet. Pakon jeuet, hana payong. Nyang na cit jeuet nyang dampo beuh watèe ulèe. Manggok-manggok lom. Habéh bantuan. Nyang keumeunang teuh. Preh gas murah. Habéh. Tapi, ubé raya su azan bileue. Geuteujeuet tanyong bak gob, "Na pangka?" Padahai bileue beutôi, ha? Hayya 'alas shalah. Sampai pih geumeureh bileue. Geujeuet lé likot. Lé. Hai, bang, teuh Imam Imum, oh, keumak ju deh. Nyang keupeula. Peue keumak meukarat that. Belum dia, dia tu. Tarék seulaweuet. Nyang keujeuet awai-awai lagi. Nyan seulaweuet jan-jan ka bak preh-preh. Sampai kamat gob. Ka lheueh seumayang gob, gohlom kamat nyan. Geuduek ureueng bantai daweuet. Hana ureueng, hana jamaah. Ureueng beureudoe sagai. Meusti tamong ureueng pungo. Hayo. Allahumma shalli ala. Ya, macam banyak-banyak ni semua. Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allah. Siteungoh brigade dah. Mau kamak keudeh teungku, beleh pak preh na ureueng peuet droe. Dua sik, dua nyoe. Sam geupreh, preh, he, gumba, kedan lé teumé. Rupanya gatok masa. Nyang meunan keujadian dalam. Cuma kiban cara lé. Pakon beu-o that badan. Nan lôn peugah keu na bab takot nyoe. Kiban cara that takot gob, droe teumakot. Ha? Maka lôn ulang nyoe. Salatlah sebelum anda disalatkan. Ha? Hasibu qabla an tuhasabu. Tahitong droe gata, ya gohlom geuhitong, geuhitong lé Allah. Trok bak kumon deuh, geukalon lé Allah Taala. Geutuléh bak malaikat. Oke, singoh. Ha, maka jih hana jeuet tatunda. Ha. Jameun keujadian masa Rasulullah, ureueng hana seumayang maté. Meunyoe jinoe meunyoe takheun maté, meunyoe beredar haba bak YouTube, ikomen jih yub, gasa that haba. Padahai jih nyang duek-duek nyan komen-komen gasa that jih. Nah, itu pun gasa. Maté nyan basa Arab, kon basa. Mautun, peue basa? Basa Arab. Oh, meuninggai, meuninggai basa Indonesia. Maté memang basa Arab nyan. Cuman kebiasaan ureueng Indonesia ka geupeukelompok nyoe. Meunyoe ureueng meuninggai, ha. Meunyoe kaméng maté. Meunyoe manok maté. Meunyoe bui maté jih, man saban jih bui ngon kaméng. Meudeh kon meunan laén keu bui. Meudeh keu bui keu jeuet keu baba kiras. Baba kiras. Keupeue saban teuma, ha? Bék saban, bék saban manok ngon ureueng, leumo ngon ureueng. Nyoe leumo meuninggai. Oh, meunyoe ureueng meuninggai, nyoe leumo maté. Oh, ka jeuet cit. Nyoe awak nyoe, nyoe gohlom maté jeuet pajoh awak nyoe, awak leumo. Hai cit jih, bék neupiké hana yue leumo. Hai yue, beuneupeutée lom hai yue leumo. Leumo, pakon meunoe keu leubeh sesat manusia. Leumo jeuet pajoh. Lungkée jeuet keu raseuki. Kulét jeuet keu kukuet. Tuleueng jeuet keu kuasoe. Iku leumo, meusunoh-sunoh teuka leumo. Rot ikot nyang peugah bak sie. Iku keubah leumo. Gem peureulée iku, mungken ngon kamoe iku. Hana patéh di sistem bak ureueng sie leumo, na yue keubah iku. Keunaba jahé nyan, neutanyong bak ureueng sie leumo ikot. Ha. Asoe, 170 leubeh sikilo. 170 sikilo. Oh, na jidong kuisi nyang 150, nyan lagée hareuga Rasulullah. Nyan asoe nyang gét teutap 170, 180. Ha. Anok, trok bak anok seunoe-seunoe. Karena anok i rumoh leupah lé. Anok, paweue, paweue cit si anok. Ijak maka keucok jak paweue keunoe anok. Até, até leumo peureulée, jantong leumo peureulée. Nyan alasan nyang peugah pakon keu ureueng leubeh keu binatang. Nyan deungon peue? Jih jeuet pajoh. Ka. Ilôn nyang teuingat that na teupeue? Meuasoe biasa. Eh, leumo lôn mat. Eh, lôn mat. Keu gob lôn. Keupeue neumat? Pula, lôn pula tomat. Lôn pula japli. Cok ék leumo meujaroe jeuleumbok. Leumo laweue kalon. Até leumo putri ka geumat ék droe ko. Entoh nyan keu lé leumo, angkeueng putri meugah air droe ke, air droe. Iroh tu mat ék droe nyan keu lé leumo. Pajan nyan tom mat ék droe lé leumo. Tapi ék jih tamat. Walaupun ka tho tamat ramah-ramah meunan sam bak keulileng, oh, peureudée timon taboh, peureudée japli taboh, peureudée tomat taboh, ék leumo tamat. Karena haba dongeng nyan haba neupeubuet. Na neupeubuet peue? Ha, keucuali ureueng dom dan nyoe ureueng inong paleng kureueng bungong keunan gula. Ék leumo cit tamat. Nyoe roh teumé peugah haba nyang ngibat awak nyan kiban. Bèk neualét-lét lôn. Ha, keu lé leumo. Saboh saat peureulèe keu lôn. Bèk lagèe mungken. Kadang mangat peureulèe, peureulèe keu jih. Hai pun peureulèe keu jih, ka ék jih daripada. Ék tanyoe siap boh bak tomat. Meunyoe keu maté bak tomat. Ha. Tapi ék awak nyoe jeuet pakai. Nyang geukheun ulaika kal an'am. Mereka itu seperti binatang ternak. Geutamah lé Allah karena jih na manfaat. Bal hum adhal. Leubeh sesat manusia daripada binatang. Ulaika humul ghafilun. Awaknyan singoh hana geubangkét uroe donya, hana geusuweue, keupeue ka pajoh jagong boh bulan, keupeue ka pajoh japli boh buleuen, keupeue ka tu'ék bak treh rumoh gob dada. Tanyoe nyang peuriksa. Beuhati-hati ureueng chik beubahgia. Keupeue ka pajoh ata gob. Nyang keujeuet beuhati-hati dalam udép, beuhati-hati walau saboh japli gob. Nyang tajak nyoe tanyoe tameutani, nyoe buet mong tanyoe, buet mong gob. Ata droe hana gèt panen lom, sira tawoe sak saboh ruga mata gob. Bahaya, walaupun saboh ruga. Ma hana dapat hanjeuet keucuali na idin ureueng po. Hai kak, ilôn peureulèe that japli dua boh. Oh, pot ju keudroe, lhèe pot peuleumah. Nyan beuh. Ha, nyan. Nyang kon biasa meunan teuh lam gampông kon, boh limeng dua boh beuh. Ya, biasalah. Nyan bak lôn bak dayah cit khusus na peudumbak lôn pula, nyan lôn kasat cit ureueng gampông. Soe na jak pot ju inan nyan kana idin. Asai bèk pot saboh teupeu ya deh. Nyoe keu asam beuem, sabe-sabe ju pot, sabe-sabe ju boh, ju boh. Ha, ha? Tapi meuseu dapat benda kan? Kak, boh limeng dua boh, pot laju. Enggak, oh, ya. Beutôi di nyawa tu di rumoh lain. Hana lé boh limeng, ya. Hana lé nèk keu lé cocok, apa kah? Bunoe na geupot lé ibu jih. Ipeugah dua boh. Pane dua boh? Sikam pang meja boh. Mai masalah, ubé raya masalah. Bèk piké hana. Masalah nyan. Peue lom na tapeungeut gob. Nyang keujeuet lôn peugah keunoe, renungkan watèe ta-istighfar. Astagfirullahalazim min kulli dzambin azim. Min sam'i wa basari wa kalami wa fuadi. Nyan mata pet nyan. Pet mata. Keupeue tapet mata? Mangat deuh desya droe teuh. Ma meunyo tableuet na deuh, ha, beda. Neupet jiôh deuh, meunyo neubleut óh nan lé deuh. Meunyo tapet tumbot tembok deuh. Trok Jakarta keudéh deuh, meunyo tapet. Tapi meunyo tableuet óh nan lé deuh. Keudéh ka padub. Teubayang teuh, oh ma biet nyan. Ureueng nyan na kupok lé meuinggop leubeh aju pulang. Ureueng nyan, nyang aneuk muda, nyang agam-agam, madong tuah, beungèh-beungèh teuh lôn peugah, kadang na. Teubayang na tajép kupi gampông, bak keudè gob, tujoh boh kueh, dua lôn. Bang, pat péng beuh? Kueh dua. Watèe ka meulikot tanyoe geuh, sapa teuh ôn paih lé ureueng ka keudè. Kok jai ôn paih. Habéh mandum kueh, péng tai droe. Malam nyoe ka tadeungoe ceuramah. Ha. Malam singoh pih na beuet. Uroe Jumat pih na khutubah, geupeugah teuh bab nyan mandum bab tobat. Budoh ya. Yo gohlom maté ya dong dua. Ya. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Piôh ni, na aneuk turi lôn, Abu. Aneuk turi lôn, ka tuha lôn. Lôn aneuk pop. Ha. Ka ilang deungon-deungon dulu. Ka. Ha. Lôn aneuk popular. Ha. Ya, aneuk teugalé. Ha, lôn aneuk popular na buah. Oh, nyan aneuk. Oh, ilôn cit ngon that ngon yah kah. Peue na haba neuh? Meunoe buah ilôn ka lôn tobat. Eh, kok tiba-tiba ka peugah tobat bak lôn? Malam baroe deungoe ceuramah, ha, geupeugah meunyoe peureulèe seulamat di akhirat, beuseugeura tobat. Ha, man na geupeugah syarat-syarat tobat, beumeunyeusal ateueh buet nyang salah. Meunyoe meunyangkot manusia tunaikan, pernah tatampa gob, berarti tajak bak ureueng nyan tajak theun tampa droe teuh. Man tajak bak lôn, lôn kon hantom tatampa lôn gata. Kueh buah. Watèe kujép-jép bak kupi bak keudè droeneuh, na meutujoh boh sabé kupajoh. Ha, man, kupeugah dua sabé. Ha, keu ku sabé kueh habéh péng that. Ramé keu sang nyan. Na awak balek ilôn buah mai lôn, kuruih gob, kuruih droe. Ha, meunyoe peue, na rencana ka pajoh lom? Kon buah. Bunoe beungoh na kuikot beuet. Ha, nyan cit geupeugah. Baroesa na kujak Jumat. Nyan cit geupeugah buah kaya that lôn. Nyang kulôn jak keunoe keuneuk bayeue buah. Meutuah that. Geupeugah lé gurèe bak beuet, "Yoh gohlom maté, yoh mantong na keuseumpatan, tobat." Maka lôn tinggai uroe nyoe, bah lôn jak bayeue ata droeneuh. Nyang keuh buah padum yum, padum yum kueh droeneuh. Hana lôn padum neuh sabab ka pajoh. Kira-kira aju di naseb na kamoe buet. Seulama 7 thon gob. Kok kri pajoh teuka. Pike malam nyoe kon peungeut ureueng muka gampông pulang ka tuha ka jula-jula, nyang ureueng muka ka tuha ka deungoe. Itu ngumpui wau. Nyoe pat na péng buah 3 juta. Alhamdulillah, aneuk meutuah singoh beungoh peureulèe 500 ribèe teuka, teuka, nampak cok péng na keuneuk jok jok keunoe. 3 juta bayeue untuk akhirat. Alhamdulillah. Geukheun, teurimong geunaséh buah. Geuh na. Amphon bak Allah. Meu'ah bak ulôn. Geuh. Bai teubiet 'oh noe aneuk jak deungon péng geuh. Ya, noe ka salah. Peue lom buah? Nit péng kah. Kalau. Hai buah ka 3 juta, kon nyan na duek meutuah. Nyang peureulèe keuneuk peugah ngon bak gata aneuk meutuah, gata that kah tuan. Kiban geuh buet ngon yah keu kah, yah kah nyoe cit buet tai bayeue trok singoh. Rupanya yah nyoe. Nyang geujeuet teungku dua tukok, oh, hana jiôh rot bak peureudée. Nyoe nyang peureulée lôn peuingat, lôn peuingat droe dan lôn peuingat tanyoe meunyoe jeuet. Meunyoe jeuet meunan bak lôn. Bah na beuhe that lôn peuingat droe nyoe kon ka bèrèh that lôn. Meunyoe jeuet. Tukok, oh, hana jiôh rot bak peureudée. Meunyoe buet tanyoe teuma bagian teuh malam dalée talom-lom gok beuteungeut ureuëng po. Lagée nyang teungeut ureuëng po neuheun apéh eungkôt-eungkôt muloh gok. Nyan beuna yakin meunan dan taubat, tobat neucucoe teuh nyan buet beureumaté. Hai sel. Hai sel buah. Pakon? Imé darah bunoe imé. Wajéb taubat. Bahaya tanyan ku. Hana peureulée kaya lam donya meunyoe meunteng paneng di akhirat. Mamandum ureuëng peureulée bahagia donya dan akhirat. Tapi beuneumaté bahagia nyang beutôi di akhirat, ndak ada di dunia ini. Allah tidak menciptakan kebahagiaan di dunia. Oh, kok hai kumita ureuëng malam? Hana, pun mita ata hana. Allah memang tidak menciptakan kebahagiaan yang hakiki di dunia. Maka banci berdoa ke Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, neubri kepada kamoe bahagia dunia, bahagia akhirat. Wa qina adzabannar, neubeujôh kamoe dari apui neuraka. Jih beutôi, nyoe maksud jih bahagia yang hakiki. Ndak ada. Siat lagée bahagia. Macam meunoe bukan contoh mai teumong lakée ni. Kok bahagia ureuëng nyoe. Peue? Na laba 3 juta ureuëng nyoe. Ureuëng nyoe ka siat bahagia. Yakin trok teungoh bahagia nyoe? Trok meubuleueh ukeue bahagia nyoe? Tidak ada. Nyoe cit mubah sabe udeb lam donya. Nyoe mubah, mubah, mubah sabe. Baroe ujeuen, ureuëng nyoe hana. Malam baroesa ujeuen, malam nyoe hana. Nyan keuh perubahan. Oh, bunoe angén brat that, angén akan jipiôh. Uroe tarek that, akan ilôp uroe, teuka malam leubeh. Itulah perubahan. Meunyoe nyang teutap wajéb, perubahan itulah yang tetap. Makanya geubôh nan al-hayatul faniyah. Donya nyoe fana. Mantong nyang beutôi, al-hayatul baqiyah. Jih tadi akhirat. Nyang meunan, bék lalée lam donya. Bék lalée ngon donya. Donya taikot wajéb tatinggai, tawoe bak asai teumpat seunia. Asai bak tanoh, muwoe bak tanoh, Allah peuteungoh blang padang mahsyar. Hana nyang kekal meusaboh mandum hancô. Allah nyang kekal, nyang baqi selama-lamanya. Laén mandum fana, mantong lom, ha, na padum-padum boh di berbagai. Nyang kekal, nyang geupeugah kekal lé Allah, hana kekal, geupeukekal. Deungoe, nyang pertama. Nyang pertama nyang kekal adalah arasy Allah. Nyan hancô. Na saban kekal arasy ngon kekal Allah? Hana. Sabab jih makhluk, nyoe Khalik. Allah Khalik, jih makhluk. Arti makhluk yang diciptakan. Allah adalah pencipta. Jih geupeukekal. Arasy Allah kekal. Geupeukekal. Ha. Kursi. Dari peue geupeugah kursi? Wallahu a'lam. Hana wajéb teupeue. Nyan pokok jih kursi nyan yakin na. Nyan bék tinggai keu kursi rumoh. Keu kursi rumoh dayong. Arasy. Mai peugah lawét nyan teumpat istirahat Allah bak arasy. Nyan salah itikeuet. Maka wajéb beuna iéleumé. Ngon iéleumé serta udeb beutôi ngon iéleumé. Diarahkan geutanyoe ngon iéleumé. Udeb seulamat ngon iéleumé. Nyan lampu nyan. Teutalô udeb. Ha, dah hana tajak lam teupot. Iéleumé. Udeb Islam ngon iéleumé. Wabil ilmi hayatul Islam. Ngon iéleumé udeb Islam. Meunyo hana lé ureuëng seumeubeuet lam gampông, teungku-teungku, gurée-gurée, tôb dayah, ulôn dan seumeubeuet, hana lé udeb Islam. Laju geupancô donya lé Allah. Sabab idong nyoe ngon iéleumé ulama. Bi ilmil ulama. Beurangkapeue jeuet peugah lé. Asai ingat bak gadôh. Nyang meunan ureuëng syik berbagai, ha? Ha, jadi beuna iéleumé mangat terarah udeb. Ha, agama, beuna agama mangat seulamat. Meuhan hina di donya, hina akhirat. Tanpa agama, manusia celaka. Tanpa ilmu, manusia buta. Tanpa harta, manusia sengsara. Tanpa ukhuwah, manusia terpisah. Ada agama, manusia mulia. dunia. Ada ilmu datangnya harta, ada harta datangnya derma, ada ukhuwah bertambah saudara, ada ukhuwah bertambah saudara. Dalam jina ukhuwah, nyang kon syarat lagèe doa jih. Meunyoe hana tameujeuet-jeuet, saboh lôn tateubiet parang tamamat. Ranoe ma parang, dari macam tu. Geumeukeun-keun lom, maté kah kujak, maté kèe bèk kajak. Nyan saboh lôn teubiet, malum kadang lôn. Ada orang lôn. Kadang lôn kurang kuat. Jadi kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mangat beureukat umu beuna silaturahmi, beureukat umu. Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang kon siuroe, dua uroe, lhèe uroe, hana meurumpok ngon sahabat, nyan susah. Padahai pih ka cukup mulia, hana peureulèe sang-sang keu gob, peureulèe. Nyang hana peureulèe, peureulèe untuk Allah. Laén mandum peureulèe. Allah nyang keu kaya that Allah, nyang keu Allah droen nyang maha kaya, ya Allah. Kaya tanyoe dek na, na kaya tanyoe. Di malam jameun pencuri, ka leubeh. Teuma awak inong, hana sapeue na lé. Ikheun awak inong nyang penting seulamat tanyoe luwa lagèe. Dasar keu dasar hana, mai tanyoe kambong ka icok pula. Ka icok pencuri, itu pun ambong pencuri. Ka keudeh ingat tu. Tapi Allah na tom gadôh harta? Hana. Harta jatah Allah, icok lé peue nyoe. Allah Taala na gaséh. Dena geubi keu ureueng. Keu kafé geubi. Tanyong lé ureueng mang keu kafé, keu peue geubi, tunggu itu, nyan Rahman Tuhan. Rahman. Nyan sifeut Allah nyan, Rahman. Nyang jeuet dari tanyoe taboh nan aneuk, anjeuk boh nan, ngon nan Allah langsung. Beuna Abdul, Abdul Rahman, Abdul Rahim. Ha, bèk Rahman langsung. Nan Tuhan nyan, geuheundak jeuet boh. Abdul Rahman. Ha. Sifeut Rahman Tuhan lam donya, keu droen geubi, keu lôn geubi, keu jih geubi, keu jih geubi. Asai bèk BS sagai, berarti. Keu kafé geubi. Ha, bèk enteuk droen bunoe iri até. Tanyoe hék dan meuratéb, nyan geubi Cina, nyan cuma di geubi Cina. Wah, nyan geubi wah. Tanyoe lilakèe raseuki hana nyang mita, "Ya Allah, neubi raseuki keu lôn, neubi beukaya, neubi beukaya, neubi beukaya." Itu limbot lom. Wah, blah uroe dah. Rah haba, pajoh bu, nom lom. Kaya? Ma meunyo na tamita, hana peureulèe kaya. Saya bilang pajoh, pajoh. Kadang jaga geutuléh gasien, ban peugah. Oh, tameudoa beukaya, hana mungken ya. Hai peutumbôh doa, peutumbôh takdir. Kadang ka geutakdir lé Allah memang tanyoe gasien, dan tamita hana gasien. Tapi teutap payah mita. Sabab takdir hana geupeu rahsia Allah Subhanahu wa Taala. Meuhan patai takdir, cedera iman. Nyan. Jadi, peue mantong nyang geukeundaki lé Allah, teurimong, tawakal ala Allah. Jadi, meunyoe meunan lé tamita raseuki dek na geubi. Uroe nyoe tamita raseuki meurumpok péng 300 ribèe, nyan beuna qanaah. Arti qanaah cukup. Meunyoe hana qanaah, hana terima kasih kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang hanjeuet qanaah keu peue? Nyang hanjeuet qanaah keu akhirat. Akhirat hanjeuet qanaah. Bèk peugah lé gob malam nyoe na beuet meunasah. Ka lheueh beuet mulai meunasah. Deungon munggai peugah lé gob. Hai, na beuet meuseujid malam nyoe, peue neujak? Beuklam lé beuet meunasah, peue beuet saya? Hana rusak ulèe-ulèe dum-dum. Nyan hanjeuet desya. Nyan hana qanaah. Nyan keu akhirat hanjeuet qanaah. Nyang jeuet qanaah keu donya, keu akhirat hanjeuet qanaah. Beulubha keu akhirat. Meunyoe memang ék, ya ayu. Sabab watèe sakét, teutap na saja. Ureueng nyang yakin jak berjamaah, ureueng nyang yakin jak bak beuet, bak saboh saat sakét lapèe di rumoh, tapi rindu keu jamaah. Nyan geubi pahala lé Allah lagèe geujak seumayang berjamaah, padahai rumoh seumayang. Nyang keulebihan. Geubi pahala keu ureueng nyang beuet, sabe-sabe geujak beuet. Keucuali sakét geuh barô hana geujak. Watèe sakét rindu keupada peungajian, geukirém pahala lé Allah, padahai meugeubeuet that. Sabab kan, sabab rutin tiep-tiep uroe geujak beuet. Nyan dum keulebihan ureueng mita ileumèe. Ureueng syiek meutuah nyang berbahagia, Nabi bah hana leumah sahabat, siuroe dua uroe geujak seutôt lé Nabi, geujak seutôt. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hana leumah-leumah, sakét ulôn, ya Rasulullah." Geujak seutôt silaturahmi. Peue ureueng kaya, peue ureueng gasien, peue aneuk miet, peue ureueng tuha, meungon mandum Rasulullah. Hana geupiléh-piléh. Ureueng bangai geumeungon cit. Man keuleumahan meungon ngon ureueng bangai, geupeugah lé Imam Ghazali lam kitab Bidayatul Hidayah. Neubi meungon ureuëng bangai. Pakon? Malée. Ma ureuëng bangai nyan geuba jadi peugah geuyue peurunoe, geuyue gaséh ureuëng bangai. Nyang geuba deungoe babeh, bèk ban ka deungoe kan, ureuëng bangai habéh meungon. Beudôh droe nyan waju geude droe bangai. Bangai dak beungéh kan? Ureuëng bangai nyoe geuyue gaséh, geuyue sayang, geuyue peurunoe mangat carông. Neubi meungon that meudeh, bukon nyoe gohlom carông neubi meungon malée teuh. Lôn peugah seujarah ureuëng meungon ngon ureuëng bangai. Beudôh tanyoe tabeurangkat u banda dua ngon ureuëng bangai. Trok u banda takheun bak ngon teuh, nyoe tajak meulaboh siat peureulée. Jeuet cit, bang atau pak. Kareuna tanyoe dari Utu tabeurangkat atau dari Sigli, yoh ho ka jiôh tajak. Asai ka ilengke dua marhalah nyan ka jeuet peusepat seumayang, nyan keuh keuleubehan nyan ileumèe. Seumayang lah luho. Geutarek aju asa-asa bak luho di bapak bunoe, ban na geujak majelis taklim nyan na geuduek keu gurèe. Geuneuk preh ngon bunoe wan that-that lé si jih ada cirek nyang dibi-dibi. Daripada abéh lôn seumayang juga nyang lé, lôn pun trép jih lé WC. Mending geuneuk pakat jih seumayang juga. Ka hana gobnyan jih seumayang. Lheueh seumayang gobnyan, lheueh seumayang luho dan asa sekalian, geuduek-duek piep rukok uroe dua. Atau geujak kupi. Iteubiet si meutuwah jih dari WC. Peue trép that bak WC. Pane jrek ku. Maka seumayang teuh, beugaji seumayang. Tuwoe peugah gaji, tuwoe peugah nyan ka jamak seumayang. Seumayang laju jih peuet rakaat. Lam ka beurangkat lom, ka lheueh seumayang lah, beurangkat ju udeh. Trok watèe asa, kon ka hana seumayang lé di bapak bunoe ka lheueh seumayang kan. Iji seumayang. Ukai bang asa, dipeudong honda lé nyoe, lôn seumayang lé, keu iji. Ai, walaupun bangai seumayang dong. Kalau nyan hana seumayang. Nyan kai simpan lam ulèe jih. Enteuk Maghrib nanti, Maghrib seumayang, Isya dan seumayang. Iji seumayang Maghrib, seumayang Isya. Teungoh muah woe tu, man saboh gampông nyang peugah. Pane kawoe, woe meulaboh ngon teungku bulan tu, peue teungku nyan? Pakat hana seumayang asa. Isya pih tan seumayang, saboh watèe tok seumayang. Oh, beutôi droe nyang teungku. Droe nyang hana cara agama hana seumayang. Malèe deungon ureueng bangai dan Na lam pikeran jih, oh, berarti nyoe ka lheueh ka geujamak seumayang nyoe. Manjai ai teumiki memang oh nan ileumèe ureueng bangai. Ureueng bangai geuyue peurunoe, geuyue peurunoe mangat carông. Tapi bèk tapeuhina jih. Ya, maka jih payah deungoe babeh. Bèk banteuk baru. Lam ceuramah Islam meungkah leubeh meungon, beurangkat lé. Nyawa neulepak di mulut ulèe. Hanjeuet meunan, Nabi geutanyoe sangat memuliakan orang lain, maka beliau pun mulia. Kenapa Nabi Muhammad dicintai? Karena beliau mencintai. Kan, kenapa Nabi Muhammad gaséh disayang lé mandum ureueng? Karena beliau menyayangi, hana gasa Nabi Muhammad. Man la yarham la yurham, ureueng hana gaséh sayang, meurumpok gaséh sayang. Bri rumoh jih meunan, ci neuwoe rumoh neudeuet-deuet aneuk. Ci meunyoe jak droen kana cucoe, neudeuet cucoe. Nyang cucoe nyoe neusayang cucoe jih, hana neusayang. Bahkan cucoe nyoe yah kaya, cucoe jih yah kecil umpamanya. Umpamanya, ya, hana batayong nyang peugah nyan. Teutap bagoe keujadian. Nyang na inoe jipeugah. Ha? Nyan si nyang neudeuet-deuet nyan, nyan keuh calon ureueng sipak tungkat droe watèe tuha. Bai kalon tungkat nyang ubah nyan, icek iboh. Dek, keupeue kaboh tungkat meusi? Uboh jih, amé kalon lôn. Hana gaséh, maka hana meurumpok gaséh sayang. Man la yarham, la yurham. Pakon Nabi Muhammad disayang lé keuluwarga, sayang that kepada keuluwarga. Maka jih droe jumpa meunan cit. Beugöt that hubungan ngon ureueng inong. Watèe sakét teuh na soe mé umon. Bèk peugah peue laén ilèe. Mé umon, tamé lôn umon sa, mumang ku hanjeuet kujak, meusumpong, imé beutatèh, iman bajaroe imé, akai teuh geuh. Tapi meunyoe ureueng seupôt tadeuh, tatumbok ureueng inong teungoh-teungoh malam. Lagèe nyan sakét tanyoe nyang keu lôn. Beutôi. Oh, cok. Nyang keu ureueng inong, droe meunan cit. Droeneuh bèk menyet. Meuseu na batuk lakoe. Piep lah. Lai kheun piep kok lakoe. Neulawok laju, meunok-meunok mudang garam. Bèk meunan cara kheun peulai keu aneuk nyang na yum lakoe. Singoh meubatuk droe padahai nan piep kok. Kham kung batuk ubé tapak di beugleuh. Dikheun lé lakoe, "Peue ka kapiep kok?" Ha, bèk meunan tanyoe inong. Ureueng inong beuleumbot, kareuna ureueng inong geupeugöt leumbot. Ureueng inong jeuet bak tuleueng rusok ureueng agam. Nabi Adam, tapi Siti Hawa kon droeneuh. Droeneuh kon dari tuleueng rusok, cuba kon. Ha, ma ureueng agam lagèe nyoe, nyoe tuleueng rusok, nyang geucok ureueng inong kon. Meunyoe nyoe ureueng agam nyang limong boh ureueng inong, ka sikureueng krèk, sikureueng krèk tuleueng rusok nyoe. Ban tajak lom, tajak teumeunoe, ban tajak meunoe. Ikheun lé gob pakon meunan geujak nyang tuleueng rusok abéh, meukawen lom ikheun lé gob. Nah, meukawen lom meuleuh, boh-boh tuleueng rusok. Ka jameun meunan. Ha, jameun. Ha. Geupeujeuet Nabi Adam, Siti Hawa, dari tuleueng rusok Nabi Adam. Soe tarek? Allah. Hana ureueng laén, Allah nyang punya kuasa. Ha? Man, nyan tarek, nyan bahasa dia, payah peugah meunoe, sah geutarek. Keupeue tapeugah jaroe meunoe? Peue meunoe tarek lom ka? Kan jih. Keupeue jih geupeugah meunoe? Nyan untuk mengundang pemahaman. Bèk salah-salah. Meusti lagèe peugah, geuklok bumoe lé malaikat. Klok payah peugah meunoe. Keupeue tapeugah meunoe? Mangat muphom ureueng, klok até jih meunoe. Peue memang nyan meunoe keureuja malaikat? Kita juga tidak lihat. Nyang bèk salah-salah, mangat bèk salah bahasa. Ka. Ka lheueh geutarek tuleueng rusok Nabi Adam, geupeugah deungon Siti Hawa, lagak that Siti Hawa geupeugah. Memang lagak. Peurumoh Nabi lagak-lagak mandum. Hana nyang reuteueng saboh. Mamandum tarek. Muka mangat bulagak, meucaôm meunan, boh idong lagèe teupeuduek ureueng Arab ngon droeneuh. Keueng gèt. Ha, keueng ka gèt keudroe, hana payah jak mè, thok-thok u Singapura. Nah, lawét nyoe ban na péng BO kaya pui tincu keueng. Na desya nyang bui sering, meunyoe nyan dia ubah wujud lagèe na, dosa. Dosa. Berarti droe hana seunang peue nyang geupeugah lé Allah. Cok boh idong peugah meunoe, trok meunoe peugah meunoe lom. Di tabalek meunan jeuet that teuma. Keupeue? Man tapageue ego jeuet. Meuseu tapageue ego bèk jak teuho. Jeuet. Ata nyang jeuet, jeuet, pakon jeuet. Meu'ah beuh, meuseu ego tanyoe agak ukeue. Tatarek di utara tapeurbaiki. Nyan hana masalah, na meuubah peue nyang ka na. Nyan jeuet, lagèe ureueng meu'ah beuh, meuseu jih, sumbeng. Goperasi jeuet. Ha, ka. Tapi meunyoe tacok keueng taubah, oh nan tacok asoe inoe, atau asoe papa laén tapeuduek likot. Asoe bak rueng peuduek keunoe. Lagèe nyan peurunoe Allah, ya. Keupeue meunan? Peue lé keuneuk ble-ble dalam peue na, peue na meunan na. Neukeubah péng neujak haji meunan, neujak umrah meunan. Nyan na peugah nyoe, na peugah jih. Ada beurangkat kok jih meuseu nyoe miangun, fuak tatarek keudeh, mangat keuntal. Umu jak aju kiban tatarek umu. Jeuet install ulang. Nyoe umu ka 63, tapeugah keu 26, jeuet. Taubah KTP, jeuet ubah aju. Nyoe urat itaubah. Ditajak ka keu nyoe. Kiban taubah. Ditajak lam trok lam tu. Trok tu. Bèk boh-boh kada. Siti Hawa jameun geupeucantik lé Allah Taala. Man soe nyang cantik lam donya nyoe? Ya, alhamdulillah, jangan sombong. Lagak ureueng kon siat gét theun saboh semester sapoe. Teungoh dada-dada lagak lé siat. Na saboh aneuk miet, bèk tapeugah gob, droe glak. Ha, meunyoe jak mu, su-su na paih lé. Ladôm teuh manoe-manoe ka beuo. Titi hawa memang lagak. Lagak wangi. Ha. Jadi geukalon lé Nabi Adam, geukheun bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeukawen lôn ngon Siti Hawa." Ha, neupeukawen droe geuh. "Ya Allah, neupeukawen lôn ngon Siti Hawa." Jeuet, geukheun lé Allah. Tatunaikan ilée keuwajéban gata. Mampu keuwajéban lôn, ya Allah, tabayeue jeulamé. Jeulamé jameun kon keunan, geubèk mita-mita pré jameun nyoe. Bèk cok lé aneuk gob sa kuplueng. Kapré. Trok keudeh meunikah bak meunasah na saboh Quran jeulamé. Quran meunasah cok ju. Nyang keujeuet barang gasoe, bèk meutheun gara-gara jeulamé. Hana, bèk meutheun gara-gara jeulamé meukawen hana göt. Ureueng peugah pih kadang-kadang linto, bèk peugah peue na galak. Ai nyoe aneuk miet, ka lheueh lôn niet lôn musyawarah keuluwarga 60 manyam. 60 manyam di Silangke, keureulek geujok ateueh yah linto. Geupeugah lé yah linto. Nyan takue lé geupeugah meunan lah, han lé peudeh. 60 manyam, kali ju, 6 kali 8, 4 juta ka. 6 kali 8 ka. Woe peugah bak agam. Ka meurantau lagèe. Peugah meunan yah, 60 manyam. Nan yah 60 manyam mah nan sayang lôn. Kiban cara sayang kah? Neupeubloe keudeh deungon jih. Peue kah saboh nan kah? Limong boh tu likot kah. Peugah ngeujak keudeh-keudeh, oh, nak ngeujak kaya meurantau kadang teuma data dua manyam teungoh. Beutôi, beutôi meunan beutôi. Kan? Tapi lôn peureulèe lôn peuingat sang-sang ka bak gura. Lôn peuingat bak aneuk-aneuk meutuah aneuk lôn, aneuk agam. Adoe meutuah, nyang peureulèe tateupeue lé gata, mas kawin itu harga diri. Mas kawin itu adalah marwah seorang laki-laki. Bèk tateun taloe dong. Mita beunya. Mita beuhaleue. Nyang bak tameulé nyan beuhaleue hareuta. Nyang tameulé phon adoe meutuah. Bèk rot tiap panen jeupli-jeupli gob. Nyoe pat geumeusép jeuet teungoh manyam teuk ka jeupli gob tamong biôh. Beuhaleue, meutanggong ngon dara barô lé. Enteuk cakor di biôh lé dara barô. Bak ma, ma, neupeukawen lôn nyan, bèk neupeutheun gara-gara jeulamé. Beukajong peugah bak ayah teuntèe. Peue 60 droe malam nyoe. Nyan ruweuek keudroe nyan can takeubah keu bijèh. Hom bak gata ilôn peugah nyan pih gata peugah ureueng. Nah, jadi kiban cit meunyoe meunan bahasa beugöt, ubé ék imè, ubé item mè. Ya, lheueh buet nyan bahasa. Ubé ék imè, ubé item mè. Keupeue item mè hana jiteupeue mè? Nyan kan? Keupeue jiteupeue mè hana ék imè? Hana kriet linto. Nyang keu dara barô nyan calon ureueng inong teuh. Bèk kriet that. Nyang meunyoe phon kon kriet, teu'oh ju lé ureueng inong. Kriet that apa ma? Rubah teungoh manyam geutem dawa. Ha, keuma. Nyang nyan meulinteh, nyan brat habéh, bagah habéh rukok yah tuan di malam. Nyan jibeukat meulinteh. Malam-malam ka gadôh kai ramah rukok yah tuan. Deungoe gohlom kopi rukok. Teurimong inong keunan cocok rukok lôn. Bèk mabök roh lôn pih rukok lôn. Gèt tudoh inong. Ngon soe cit mè teuh ka hana aneuk agam keu laén. Aneuk agam nyang keu nyang barô nyan saboh meulinteh. Peue na icok jih? Rere that tu. Bain goin dah. Malam teungoh kulum lé lôn. Geulum lé mak tuan. Geupancéng lé yah tuan, geupeuduek lé rukok ateueh meuja. Geubileung 10 bak. Ya, geulum lé mak tuan. Lé bajèe bu, neusét-sét nibak. Cit keunan keu. Lé miet nibak, icok laén lé bak. Tangke. Nyan hana pakai mungkin. Padum lahé meurukok, ah. Maruah hana jaga, nyan maksud. Nyang geujak Saidina Ali, apa, Saidina Utsman dua goe meuteumé meukawen ngon aneuk Nabi, meulintèe geuh. Teugian keu meulintèe. Malah kheun lé Nabi, "Lau anna lana salisatan, lazawwajnaka iyyaha." Andai kata na aneuk lôn lhèe boh, nyan lôn peunikah lom Utsman bin Affan. Nyang keudua boh, Ruqayyah, Ummi Kalsum, pulang balek. Pulang balek na dasar bu dari awai. Nyang geujak inong Saidina Utsman pulang. Cok ju. Kan na dasar pulang balek, kan? Tapi pulang balée nyan, meunyoe tengok linto kan, hana payah talakée, cit geupeudaba. Tengok geukai ka meuninggai awak inong tengok. Ya, tuan tengok duduek ngon tuha peuet tengok ruang nasah dan dai bang, kan. Meulintée lôn lawét nyoe teuteuhe-teuhe seulama lé hana lé ureueng inong. Sayang. Kheun tuha peuet nyang keu. Kalon lagée hana ka kureueng seumangat beliau. Memang nyan cit meutuwah that. Ilôn keu jih kheun lé meulintée, kiban cit lagée aneuk droe. Lôn kalon lôn jameun kan, jareueng ureueng beuet saleuem keu lôn. Seulama meukawen jeuet rumoh lôn, bam-bum assalamualaikum watée. Droe-droe lawét nyoe kan, ka malée. Jumat buat bawai ka peunyang. Seulama jih awak droe kon hina, di buleuen juga udah di masjid. Seulama jih cukup yakin kau udah Jumat. Mam nyang meunan peugah nyan nyang bak SMA nyang glah lé nyan mita mat nyoe. Beukawen nyan juga dia. Hai meutem jeuet. Neupeugah aju bèk-bèk lé rumoh nyoe. Neupeugah aju apa? Malam baroe na duek-duek ya tuan droe. Hah, hah, peue peugah? Peugah lagèe droe bèk kawai lé rumoh. Na peugah. Hacé agam nyang peugah. Cuba peugah. Lagèe droe bèk kawai lé rumoh nyan. Oh, berarti geutem, eh? Geutem. Ka, jadi lom. Meunyoe tanyoe peureute peureubeh peue habéh kok nyoe, nyan dan dikeue hal leupah. Pakeusi nandang lé, peuna ba, peugah ba, tapi nyoe, langsung to the point, dan nyoe adalah peuet mata. Jangankan bak gob, meubak inong droe meunan peugah. Jeuet peue lé. Neusitayong siat bak ayah tuan lôn nyan adék awak inong lôn nyang bak SMA nyang glah lhèe. Nyan padub buleuen teuk ka sikula. Tamat nyoe peue geutem meukawen ngon lôn pulang malée sabab na gob na bak jameun. Na bak Saidina Utsman ada nyang meudoa ceramah malam baroe. Keudeh keudeh lé Utsman. Ha, oh jeuet amanah lôn peutrok. Geujak lam pakeusi meurumpok ayah tuan nyan. Assalamualaikum, bang. Na meurumpok ngon meulintée droe. Ha, peue meunan peugah? Peugah jih dah, jih bèk wéh lé rumoh droe. Pakon bèk wéh, peue nè peugah rumoh. Ka maksud jih meunoe, jih memang hana lé ngon aneuk droe. Tapi keunan adék nyan saboh teuk bak SMA. Kon saboh teuk, na seulimong apa saboh teuk bak dayah. Kon bak SMA mantong. Peue teuma maksud jih peue? Kon lajén pulang malée ngon nyan. Nyang kana teulah, kau peugah keu jih. Jangankan kupoh aneuk meukutunak antong, nah. Kupeukawen ngon jih, lhèe buleuen kupeukawen lagèe teuh blender saboh. Teungoh-teungoh malam ipoh aneuk lôn. Hawa teuh lôn. Malam nyan dak meukan kusaba, geuyue saba lé mak. Ngon kupeurok keuneuk crok. Nyang keucit tanyoe lôn keuneuk peuingat seucara umum banmandum, teumasok ureueng peugah lé phon. Nyoe jaroe nyoe bèk ikrok keunoe. Ha, jaroe nyoe. Pom lé até inong teuh. Memang nyan enak. Poh-poh inong teuh. Nyan lé pulang nyoe. Bèk peuteukok rumbong nyoe. Oleh ureueng inong lôn peuingat. Nyan, kon peuingat keunan agam teuh. Idroen pih bèk meunyét-nyét, bèk lakèe-lakèe poh. Ya, bèk enteuk ban teulat beudôh teulat beudôh, bèk, oh, ka meudaleh keu manok. Saho tan tajak keu manok. Oleh manok jih. Karom. Itu tidak sopan, ndak boleh. Geupeuingat, han geubeuhe, han geubeuhe Nabi luwa rumoh. Jangan memanggil nabiku dari luar rumah. Han geubeuhe. Contoh ini. Droeneuh ureueng inong bèk hôi ubé bèrèh asu hôi linto luwa rumoh, sampai dalam lé. Droen bak halaman rumoh neuseumampôh linto bak kama jih. Kama jih toe meuminéh jalan, ureueng lewat lalu lalang. Hana neupeudôh lom ilôh. Igoe ka trok peureulak ija. Hai igoe ija peureulak memang nyang meukat padé. Teukeupak awih linto ipalan nyoe. Ikheun, "Ya, ya, neubeudôh aju mak ka geupeugah pengumuman." Nyan ureueng inong teupingat jih kon hanya teupingat ureueng agam. Adakah demikian rumah tangga Nabi? Tidak. Maka meunyoe geupeugah lé Nabi, "Kalau kalian itu orang yang paling cinta kepada keluarga, sayalah orang yang paling sayang kepada keluarga. Khairukum li ahli, khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli." Meunyoe gata ureueng gèt that ngon keuluwarga, lôn lah ureueng nyang paleng gèt ngon keuluwarga lôn. Humairah, bunga mawar, geuhôi peurumoh, labbaik. Masya Allah. Dahai mak aneuk miet, "Ho ka Mak Herman?" "Nampak lom Abu Herman." "Dek, nampak lom bang bunoe abah." Lhèe alif nam harakat. Meudeungoe lom, mak Arunah meudeungoe. "Nampak lom bang." Oh, ban na aneuk miet dua boh. "Hoi, wow!" Ka na aneuk dua boh. Ikheun keu ureueng inong, prek! Ikheun lé aneuk, peue keu jeuet meunoe awak nyoe lagèe awak main tinju rumoh. Meunyoe gasa-gasa lam rumoh, ikheun lé aneuk, aneuk pakat cit. Ikheun lé aneuk. Ayo musibah, teumasok musibah. Pakon, ban kon musibah lahé bak awaknyan. Awaknyan ikheun. Karena perilaku orang tua tidak mencerminkan orang tua. Ya, jadi droeneuh ureueng inong tuha, droeneuh beugöt, droeneuh cut bang, meunyoe peureulèe bahagia, beuna lhèe macam. Nyang tabunoe nyan hana mungken neupeugah habéh, teungku, sampai lapan boh. Toh-toh nyang kekal nyan jih sampai habéh dakwah teuk teungoh peuet. Teungoh peuet meutakot teuk keu bunoe utu ngon blang galang. Na droe lé ka, beuka bacut teuk lagèe lôn peugah. Nyang terakhir sebagai penutup, beuna bak geutanyoe meuseu takeubah meuh di rumoh nyang hana aman. Takeubah hareuta habéh, ileumèe nyang habéh. Meutamah di tabi keu gob. Ah, dah han gadôh. Ka hantom deungoe pancuri, inti gai pancuri, malam singoh tanyoe tatamong u rumoh pulan. Tacok ileumèe saboh tan. Dah ada. Hana. Na tadeungoe ureueng badai gadôh ileumèe. Dan ta aneuk miet nyoe Abu, na teurimong aneuk lôn Abu. Oke, ma, seulama nyoe hana teurimong ilèe sabab ileumèe ka habéh. Pakon? Baroesa jak pancuri. Ndak ada. Tapi meunyoe hareuta habéh, nyang keu ileumèe nyoe, Bu, beda ngon hareuta. Ha? Beuna ileumèe bak ureueng inong, mangat bèk habéh-habéh, beuna ileumèe bak ureueng agam, bèk habéh-habéh. Ileumèe bak ureueng agam geubinasa keu ureueng inong, kekurangan yang ada pada laki-laki geupeurunoe lé ureueng inong. Saling mengajarkan. Nyoe pat timoh dari dasar cinta tameukawén, tameukeuluwarga. Bukan dipaksakan. Maka cinta mesti didasarkan kepada loving each other. Saling mencinta, saling mencintai, kon keterpaksaan. Jadi, toh ureueng inong, toh sahabat nyang gèt. Sahabat nyang gèt adalah a friend in need is a friend indeed. Kawan yang sejati adalah kawan yang hadir pada saat dibutuhkan. Watèe peureulèe na ngon nyan. Sakét teuh, ya saweue. Hana ngon jép kupi, ya haba. Tapakat u pasai. Karena bukan kayém tajép kupi bak ngon nyan, nyan ngon. Nyan meunan teumé nyang berbahagia. Ya? Ah, meunan cit dalam rumah tangga. Toh lakoe nyang seutia, lakoe nyang watèe sakét ureueng inong punya kelemahan dan sebagainya, hana bèe-bèe. Kecuali minta rezeki. Ai woe, ilmu untuk teuja ureueng inong. Ah, peunawa teuh, peulom peugöt. Hana hawa sapeue ya, babah bek that. Meunyoe neutem neuurot keu siat, nyan lakoe. Ureueng inong meunan cit. Hai cut bang, peukuah lôn peugöt mangat abah lôn mangat jeuet, mangat ék bajôh bu. Oh, musang hawa peugöt kuah bek. Abah bek, lagèe kuah bek tu. Jadi mangat bek tu boleh, ha? Ha. Jadi rupanya meunyoe bek abah geuteugung kuah bek. Rupanya dia mangat dudoe perasaan dia. Nyoe sang ka meuri mangat bek. Hana iweh nyang kuah. Nyan meunan. Watèe Nabi sakét, lam leumô Aisyah, teupek lam leumô. Nyang keunan, keunan na contoh, kon kamoe wok-wok abang, kon nyang kon. Ha? Nyan Nabi, lam leumô. Geulakèe idin bak peurumoh-peurumoh laén, geupeuidin bak rumoh Aisyah. Pakon meunan? Karena Aisyah leubeh muda, leubeh teuga bak geurawat. Adak peureulèe Nabi geujak u rumoh, ék geupangku, ék geugotong Nabi Muhammad. Nyan di ureueng laén ikhlas meumandum. Bah bak Aisyah, maka Nabi han geupeusakét até peurumoh-peurumoh. Peulom Nabi ka sakét-sakét, meumandum mangat até. Woe Nabi bak rumoh Aisyah. Aisyah masih muda, mantong teuga, ék peurhatikan. Dah hana bak Aisyah, nyan peue ka sakét neuwoe keunoe. Pakon han woe keudeh, bèk inong tuha jih. Hana meunyét-nyét meunan peurumoh Nabi, meunyoe tukang meunyét-nyét, han jeuet keu peurumoh Nabi. Nyang peurumoh tanyoe nyang lagèe, awai gawoe uroe nyoe, peue han salah eu jeuem. Nyan ti awai tawoe. Meunyoe lakoe pih lagèe nyan siteungoh sapeue pikeran, mampu bisa lom. Nah. Makanya kon tandeng sabe rumoh nyang geujak aneuk meunoe peugah. Musibah dia lahé bapak nyan. Gadôh pake ureueng seupôt. Mak sayang-sayang tu. Kok utem ngon yah nyan? Bingkeng tulông. Oh, mak cit galak droe keu yah nyan, karena yah tanyoe jameun tampan that beugai nyan. Mak hana deuh bingkeng lé. Keu hana deuh bingkeng yah, cara keu yah hana peudeuh bingkeng mangat geutem lé mak. Mawöt mak sayang. Ikheun lé aneuk mak mawöt. Ha, nyan meunyoe hana gèt yah. Aneuk jeuet keu bahan bicara. Nyoe rumoh hana gèt. Ayah tanyoe sayang, ha? Geupeubangai lé mak tanyoe. Kok geutem mak nyan? Mak tanyoe judes sapeue. Bingkeng that. Ngon sikil lipat tajam babah mak tanyoe. Nyan ôk yah han duroh, na bagi ayah ka peunyakét, duroh ôk mak. Ikheun lé aneuk saboh teuk, meudeh bèk meukawen ngon mak nyan, ha, kana ureueng inong laén lôn jameun. Ha. Ikheun lé awak laén, hana punya meukawen ngon awak laén, hana meukawen ngon mak nyan. Awak laén lahé kon tanyoe. Makanya tu. Ya. Jadi bahan bicara, adakah begini-begini di rumah tangga Nabi? Tidak ada. Ya. Jadi watèe Nabi ka lam rumoh Aisyah, nyaman, aman. Nabi ureueng ileumèe, gudang ileumèe, Aisyah teungku ureueng além, ureueng ileumèe. Peurawi hadis, ureueng hafai Quran, hafai hadis Nabi. Ramé watèe hana-hana lé ureueng nyoe, sahabat geulakèe peutuah, geulakèe fatwa bak Aisyah. Peurumoh Nabi. Ureueng ileumèe. Nyan habéh-habéh teuma peugah ka. Nyang nyata lhèe boh beuna bak ureueng agam. Ya. Nyang peurtama adalah mangat seulamat, tawoe bak Allah Taala. Nyang beuna bak geutanyoe lisanan zakirah. Nyang peugah Nabi, "Liyattakhidz ahadukum lisanan zakirah." Hendaklah dimiliki oleh kalian semuanya, lé gata-gata nyoe, lisanan zakirah. Lisan yang senantiasa berzikir, menyebut-nyebut nama Allah Subhanahu wa Taala. Ha, watèe meuratéb nyang beutrép-trép, laju meuhitông lé babah, beuhitông, beuhitông, beuhitông laju-laju. Maken trép, maken trép, maken tuha teuh, maken teuga ratéb. Watèe kalam han lé lancar, han lé la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha? Até meuratéb. Walaupun zikir khafi sekalipun, yang penting Allah tahu. La ilaha illallah Muhammadun Nabiyullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Habibullah. La ilaha illallah Muhammadun Najiyullah. La ilaha illallah Muhammadul Khalilullah. La ilaha illallah Muhammadul Waliyullah. La ilaha illallah Muhammadun Aminullah. Zikir sabe-sabe. Yang kedua, wa qalban syakira, hati yang bersyukur. Padum meurumpok péng ureueng. Biasa woe keureuja peue padum, leuhô. Tiep-tiep uroe jameun kheun leuhô woe keureuja. Nyang meukat beungoh leuhô woe. Padum meurumpok. 100 ribèe, alhamdulillah. 150 ribèe leubeh, alhamdulillah. 50 ribèe, alhamdulillah. Hana meurumpok, alhamdulillah. Rugoe meukat, alhamdulillah. Ideungoe lé ureueng. Peue hana paih lé yah droe keuh. Bagaimana? Rugoe, alhamdulillah. Dikeue lawai na, na meurumpok raseuki cubang uroe nyoe. Alhamdulillah, hana. Udah awai na nyang peugah mak, mak. Yah hana meuiloh na paih lé. Pakon? Hana raseuki, alhamdulillah keuh. Geuseuôt mak tuan, bèk ka abi jak beuet lé, ka sesat. Padahai gobnyan masa beureukat sesat dalam hidup. Ureueng meunyo ka bak posisi ridha, meunyo ka bak makam ridha, sakét, teukhém-khém Allah, Allah ka sayang keu lôn. Allah sayang that keu lôn, ka geubri rahmat. Watèe Nabi Ayub kiban brat sakét, teuseunyum beliau. Ruméh. Ureueng inong tunu, nyang keu masa cai tunu. Keunan deungon si tunu. Tunu nyan briket. Briket nyan basa Aceh. Hi basa Inggris. Briket. Oke, briket nyan. Briket nyan basa Aceh. Dah? Ureueng inong lakèe cerai dum. Ayo, ceraikan kita. Cai lakèe cerai. Lakèe cerai dum. Inah hana seutia. Mangka sakét lakèe cerai, lakèe cerai. Ha, Siti Rahmah saboh, nyan karab meuramah cit. Peugah sayang, droe lagèe nan sayang Allah, kiban taat Allah, tapi sakét tu, meunoe meutuah, nyan kira-kira brat barangkat loro gitu. Tapi dudoe kembalikan Allah, karena beliau senyum, beliau senang, karena Allah sayang keu droe nyan. Bukan dibenci meunan sidroe nyoe ibu meutuah yang berbahagia malam nyoe, si putik, tuha muda, inong agam. Yang bersifat ureueng tuha, ayah lôn, bunda lôn, mak lôn, kak lôn, adik dan aneuk-aneuk lôn. Droeneuh cit ureueng na ibadat dan sebagainya, tahu-tahu na geubri keumalangan. Allah teungoh sayang droeneuh. Maunya Allah, habéh dosa, selesai, woe bak Allah, buka bereh. Nyang meunan. Pakon meunan? Karena geupeugah ateueh berbagai lé Nabi, "Wa inna Allah ta'ala idza habba qauman ibtalahum," manakala Allah ka galak kepada saboh kaum, maka kaum itu diuji. "Faman radiya falahu ridha," soe nyang ridha, maka ureueng nyan meunyoe ridha, Allah ridha. "Wa man sakhita falahu sukhtu," soe mantong nyang murka, maka murkalah kepada ureueng nyan. Maka ureueng bunoe hana raseuki. Alhamdulillah. Nyan ka bak posisi ridha. Peue nyang geupeugah Allah, geupeuduek peudong jeuet lé Allah. Karena Allah itu pengatur. Nyang kedua, nyang paling selamat akhirat. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe adalah, "Wa zaujatan salihah tu'inuhu ala amri akhiratih," supaya tanyoe bahagia donya dan akhirat, hendaklah kamu memiliki istri yang salehah, peurumoh nyang salehah, tu'inuhu ala amri akhiratih, nyang jitulông lakoe dalam urusan akhirat. Tuwoe seumayang ipeuingat lé awak nyan deungon bahasa nyang santun, bukan mengejek, bukan menghina. Ulôi kheun gasa-gasa keu suami, hana, nyan inong tuha. Cut bang, leubeh gèt lom indah lom keuluwarga nyoe kon cut bang. Meunyoe neutem ibadat, neutem seumayang, rajin neuseumayang, rajin neuabeuet, raseuki mudah bak Allah. Ilôn dak ni neupuwoe hana keucewa lôn. Sabab neumita seucara halal. Meugreb uroe meuteumé sikai beuh, lôn kaseb nyan. Sabab idroe hana neumita nyang murka Allah, nyan inong tuha. Tuwoe lakoe ipeuingat. Droe diingat dijaga. Droe peurumoh gob. Droe inong gob. Droe na suami. Han cacat nama suami gara-gara inong tuha nyan dijaga wibawa, marwah suami, harta lakoe dijaga dan sebagainya. Itulah istri yang baik menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyang keunyan pangkai keu geutanyoe cut bang supaya bahagia donya dan bahagia akhirat. Hendaklah geutanyoe tabina keuluwarga geutanyoe mamandum asoe rumoh geutanyoe sambil talakée keukuatan bak Allah dan peutunjuknya, talakée ridha Allah, seumoga asoe rumoh geutanyoe mandum beugeulindong lé Allah baik donya maupun nanggroe akhirat. Seulamat di donya, artinya woe bak Allah deungon seulamat iman, akhé jih beujeuet keu asoe syeuruga. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma anzil rahmah wan ni'mah was salamah wal afiyah wal barakah wal maghfirah alaina ya Allah wa ala ahli baitina wa liman hadarana wa liman ghaba anna wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna fid din. Ya Allah, neubi meusapat kamoe bak malam nyang mulia nyoe, meurumpok ridha Droeneuh ya Allah. Ya Allah, kamoe nyoe adalah hamba Droeneuh nyang hina dina, na salah, na khilaf. Ampuni dosa kami, ya Allah. Muliakan kami, ya Allah. Kamoe nyoe hamba Droeneuh nyang laén, neubi keukuatan keupada kamoe, ya Allah. Kamoe nyoe hamba-hamba Droeneuh nyang mandum miskin, ya Allah, terutama miskin ilmu. Kayakan kami dengan ilmu-Mu, ya Allah. Ya Allah, kamoe butuh cinta Droeneuh. Neubi Allah mahabbah Droeneuh keupada kamoe. Ya Allah, Neupeuseunang até kamoe keu agama Droe, neupeugalak até kamoe keu agama Droe, ya Allah. Bék neupeumaté kamoe keucuali banmandum kamoe nyoe beragama deungon agama Islam, ya Rabbal Alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز، يا غفار، يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك يا الله عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله، الحمد لله. إياك نعبد وإياك. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Demikian dakwah di malam nyoe yang mampu ulôn sampaikan. Mudah-mudahan berkenan, bermanfaat untuk kita yang bersama, di mana kurang, salah, silap, khilaf, dan semacamnya. Bak Allah kamoe lakée ampôn, kepada pendengar mandum kamoe lakée maaf, beureukat maaf. Billahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.